swear that the evidence that the evidence I shall give I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. Nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. Thank you, Mr Duniville, for appearing before the Commission today and for appearing in open session. We appreciate it. I know the public appreciates it. You are the complainant in this case, but we'd also identified you as a witness in case 0022, Olivia Vincent. So we would invite you to set out your complaint, take your time in setting out your complaint, and as your evidence in relation to case 22 comes up during that, we will be taking a note of it in relation to that case. The floor is yours, so please take your time. Thank you. Thank you. Good morning, everyone. Shall I speak in English or Creole? I think the public prefer Creole. In Creole, I prefer English, but My notes are in English. I have to go in. Pour konmanse, silvouple, yeah. Simon ti mon zanmi lekol, nou'n konmans lekol depi 60, early 60s dan Seychelles College, kindergarten. Nou'n kontinyen lekol ansanm ziska 1979, O level, 1979. And nou ti toultan byen lekol and so on, be obviously dan lot dernyen ler, letan nou ti pres pour fini lekol, we were in the same class, so nou got closer and closer together. Epi sanmenm sa levennman 1979, letan gouvernman Sesel ti anonse pour fer National Youth Service, de trwa nou bann marmay dan Form 5 kolez, mwan, Simon Denous, de trwa marmay ankor, mon pa nonm zot non akoz mon pa'n ganny sans koz ek zot, petet zis en lot garson apele Regis Francourt, akoz he's a very good friend of mine, i pa pou mind mon nonm son non. Ti annan ankor de trwa lezot marmay ankor. Nou ti, Albert René ti vin fer meeting dan amphitheatre kolez, ti vin anons son bann plan ki pou fer ek NYS, and so on and so forth. Nou, byensir, nou pa ti pou ganny afekte, nou ti dan Form 5. So, mon konnen pour dir mon ser ti pou al NYS, and so on. Epi son bann kondisyon ki ti pou fer pour anmenn marmay dan zil, Coëtivy, en zafer, pa ti appear en bon keksoz pour ledikasyon bann marmay. En kantite dimoun in vin isi in koz lo strike National Youth Service, so zot deza annan en kantite lenformasyon. So, mon a zis add bann bout ankor akoz mwan mon ti la, mon ti fer plan National Youth Service strike kont gouvernman. Nou ti aranze, nou ti al dan American Cultural Center, Embassy, kot Msye Ducley, a good friend of ours, ti la dan sa Cultural Center. Nou ti meet la ek enn de bann fiy Regina Mundi Convent, mwan, Simon, Regis ek lezot marmay ankor. Nou ti deside pour dir son next day, Zedi, nou pou fer en demonstrasyon kont gouvernman. Nou a gete ki bor i pou lead nou and so on. Nou ti fer demonstrasyon. Nou ti, parey ou'n konnen, tou dimoun, nou ti al kot kolez, nou ti tir bann marmay dan laklas, nou ti al deor, dan laplenn, nou ti fer bann marmay Regina Mundi vini, epi nou ti fer lamars. Sa ti al over en 2-day period. Son dezyenm zour, nou ti ganny sans antre State House. Obviously, zot pa ti actually les nou antre State House. Nou ti dan baro, bann solda ki ti lo get ti refize les nou pour al war Albert René State House. In fact, mwan, mon ti pe ensiste avek en dimoun ki ti la, en solda ki ti pran AK-47, ti met anba mon lamaswar, dir mon fodre ou ale. The irony about that, se sa dimoun, apre, nou ti vin very friendly avek li apre. Letan mon ti pli tar along the years, mon konn li byen apre en kantite. La i reste Langleter konmela. Wi, nou'n mont State House, epi nou ti elekte enn lot zanmi, Regis, menm non ki mwan, ki ti fer en speech anler, epi nou'n soz. Be demonstrasyon over, zot kapab demann mwan kestyon demonstrasyon pli tar, si zot le. So, mwan, mon konnen pour dir, contrary to, ki tou sa bann kestyon ki gouvernman in dir, pour dir demonstrasyon marmay lekol ti ganny instigated by MPA and so on, pa ti egziste. It was nou, marmay lekol, ki ti fer sa. Ti napa personn deryer nou. To be fair, son dezyenm zour, i vre nou ti al actually kot Madanm Olialji dan son laboutik deryer, kot nou ti ganny limonnad, bann zafer, epi zot ti donn nou bann cardboard pour fer ankor plakar lo la pour nou mars avek. Kekfwa sanmenm sa zot in fer sa ek Madanm Oliardi, akoz mon rapel letan nou ti pe fer demonstrasyon, ti annan Madanm Oliardi ti donn nou sa sipor avek bann cardboard, son bann staff dan laboutik. Epi ti annan Msye Richard Ponway, ki ti en distributor pour Sebrew, ki ti donn nou limonnad. Epi nou ti fer menm de bann pti lezot keksoz. Parey letan nou ti mont anler kot Sebek, nou ti vol tou gato dan laboutik. Epi nou ti al dan Sebrew, nou ti pran labyer, nou ti bwar, vre, nou ti bwar labyer. Mon rapel gard ti ris mwan par kol semiz pour tir mwan kot Sebrew, nou ti bwar enn de labyer. Pran pick-up. Pli tar ti annan bann, letan nou ti dan lavil, ti annan bann dezord ki ti arive apre demonstrasyon ki, be sa pa ti manrmay lekol, ti enn de dimoun ki'n take it upon themselves, la en sans pour zot kapab tir en pti pe fristrasyon lo gouvernman Albert René, sa diktater. Be sa ti arive. Be apre nou'n kontinyen, letan nou'n, zisteman parey Olivia ti mansyonnen dan son soz, dan son testimony, zafer Simon ti anvi kontinyen lekol, nou ti ganny apele kolez avek Lefrer Denicourt, i ti dir nou pour dir Minister Ledikasyon i anvi war nou. Nou ti ale senk nou, kat ou senk nou, nou ti al anler La Bastille kot, krwar Madanm Dofé Deriye ki ti sekreter, ti minis, mon pa tro sir, mon krwar li ki, selman nou pa ti vwar li, nou ti vwar Msye Gérald Vidot, sa mon rapel akoz i ti en PS or something ladan gouvernman. Ti advise nou ki in ganny lord pour dir ek nou, pour dir nou pa le ganny war lo Seychelles College campus ankor, nou pa, letan lekol in fini, fodre nou ale. Literally, nou fini ek ledikasyon net. Sa ki ti pou anvi al fer pli further education, pa ganny okenn further sans and so on. Zot ti'n fini fer zot O level? Nou ti'n fini fer O level. Nou ti'n fini fer O level. Rezilta pa ti ankor sorti, selman. OK. Nou ti'n, ti Desanm, sa? Ti Oktob ti demonstrasyon. Mon krwar nou ti'n fini fer O level. Ouswa nou pa ti ankor fini fer. Mon pa tro asire, en pti pe. Petet ti fer lafen, wi. Selman letan nou ti fini lekol, apre nou ti ganny apele, apre letan nou ti pe esey krwar pour dir nou kapab kontinyen lekol, sa bout ki la petet, nou ti ganny apele, nou ti dir pour dir nou letan pa. Selman zot ti'n fini fer zot O levels? Mon krwar mon ti'n fini, mwan. En pti pe bokou letan, 35 an pase, 35 an pase. Mon krwar mon ti, be si mon pa ti'n fini, nou ti pe fer dan sa letan akoz mon rapel nou dernyen lannen lekol anyway. Epi mon rapel selman zot ti dir nou koumsa whatever, regardless, nou pa pou kapab kontinyen okenn lekol ankor. Konmsi sorti lo campus lekol and so on. Yeah. Mon ti sorti, mon ti al Praslin. Mon ti al lav loto dan car hire pour mon earn en pti pe pocket money, epi esey rod en louvraz, be nou pa ti ganny louvraz ditou. Mon tourn Mahé. La prezan nou de Simon, nou ti konmans hang around a lot more, nou vin dan lanbasad toulezour, asize kot soz, nou al anler kot bann fiy Regina Mundi lo bor miray dapremidi, nou al regard bann fiy ki pas pase kot lekol laba. Simon ti annan son ser, Olivia, lezot manrmay ki nou ti konnen ankor laba, nou war zot toultan. Nou ale al sikann bann fiy, epi nou al bennyen Beau Vallon, nou tournen. Nou marse, nanryen fer, nou sey apply louvraz. Sa ki ti enteresan, se ki letan nou fini lekol, nou pa fouti ganny en louvraz. Mon bann koleg ti lekol ek mwan ansanm, mon apply louvraz, imigrasyon, customs, lands division, partou, ni en louvraz. En zour, nou de Simon, nou fer en test, nou dir, be, nou krwar nou konnen zot pa pou donn nou louvraz. So, mwan, nou apply louvraz ki pli ba posib. Si mon apply en louvraz pour balye semen, sa zanmen mon pou bliye sa, pour balye semen. Nou pa ganny larepons menm. Lot zour, mon tann Msye Afif ti pe rakonte pour dir si mon ti pou ganny en louvraz avek Radio Sesel, ki enteresan, akoz obviously ti apply partou. Zanmen in konnen si ti pou ganny sa louvraz kan ler in mor. Akoz mon zanmen mon ganny larepons personn pour ganny louvraz. Mon ava koz lo la, letan mon koz lo mon, en pe lo pour mwan taler, zafer ki ti arive plis louvraz. Be, excuse me. Letan zot pe organiz the demonstration, li ti en demonstrasyon ki zot plan ahead of time, oubyen osito ki Prezidan Albert René vin dan lekol kot zot, yeah, li en reaksyon? Egzakteman, Bishop. Zour Albert René ti sorti dan amphitheatre, nou sorti dan amphitheatre, bann larepons kestyon ki nou ti demann li, pa'n pa'n bon larepons nou ti ekspekte, nou'n war pour dir sa NYS pa en keksoz ki pou benefisye marmay. Apre, mon konnen en kantite marmay ki'n al NYS ki'n kontan, konpran? Ki fer, so, pour education wise, mon pa krwar pour dir i ti pou tir bann marmay Salaz kot zot, pour anvoy zot dan en kan pour 2 an. Akoz mon konnen akoz mannyer ti ete, akoz mon ser ti ale apre eventually. Ti napa choice, i ti bezwen ale. Mwan ki ti bezwen donn li en pti larzan tanzantan pour letan i desann dan son rare weekend ki i desann pour aste son bann keksoz ki bezwen pour en fiy, bann zafer koumsa. Mon konnen, akoz be mon ser i dir mwan, i pa'n have a great time dan NYS. I pa'n aprann anything ki ti'n benefisye li apard zis sa kamaradri ki zot ti annan antre bann zot, bann fiy ki zot ti byen kanmarad la, ti oke, be ti napa okenn keksoz ki'n benefisye li education wise. Konpran? Kot letan i ti fini NYS, i ti al retourn lekol kolez, zot ti kontinyen lot secondary school apre son 2 an and so on. Me i pa ti benefisye li, mon konn lezot marmay ankor, mon konn de frer mon madanm ki ti al NYS. Mon madanm pe asize la, son de frer ti sove. Ti Sainte Anne, ti actually sove pour li pa al NYS, kite dan NYS apre. Sa ve dir lapolis, larme, they were not aware ki pou annan demonstration. Non, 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 personn pa ti konnen. Non, non, sa ti zis en keksoz ki nou'n sorti la dan amphitheatre, nou'n asize, nou dir, annou fer en keksoz about it, nou'n al meet dan Cultural Centre, epi nou'n fer nou plan, nou dir, oke, demen, epi mon rapel son lannmen maten, letan nou vin lekol, mwan, Simon, lezot marmay, nou dir, nou pe fer, nou pa pou fer menm. I dir, wi, annou fer, annou al dan bann laklas. La, isi nou al dan bann laklas, from Form 4 down to Form 1, kolez, nou zis antre dan laklas, nou dir ek teacher, nou pe al fer en demonstrasyon kot NYS, nou bezwen sa bann zanfan ki la, marmay swiv nou. Marmay pa ti bezwen dezyenm mask, tousala ti sorti, nou dir, al dan laplenn anba, nou a zwenn zot laplenn, nou'n ale, ziska ler laplenn ti'n plen. Prezan mon krwar bann marmay Regina Mundi across the road, osi sa bann marmay ki nou ti'n koz avek, enn de fiy ki nou ti konnen. Zot osi, zot ti'n fer zot bout. Zot in anvoy marmay la, epi zis bann lezot lekol partou dan Mahé, marmay in desann, ti annan apepre 3 a 4 mil marmay, mon sipoze, dan bann demonstrasyon. Desann, nou'n vin anvil, la nou'n fer lamars partou, monte, monte ziska nou ti al go as far as Seychelles Breweries, that's the furthest ki nou ti ale. Epi an desandan, tourn anvil, asize kot Lorloz, fer en sit down kot Lorloz. La prezan, dan dezyenm zour ki larme in konmans vini, vin kot Lorloz, in dir nou, fodre nou sorti, nou pa ne sorti pour shoot nou, pa pou shoot nou isi laba. La nou dir nou pa pou sorti ziska ler nou Albert René, State House. I pa ti'n le war nou, ler nou ti mont dan baro gate anler. Prezan ti annan marmay actually ti pe konmans sot dan kwen bann gate anler. Prezan dan en kou, lord in desann en pti kou, zot dir ouver baro, les marmay monte, la nou'n monte. Epi a okenn moman, okenn solda oubyen gard pa'n dir zot ki zot manifestasyon was illegal? Ti annan zis, non, bann solda pa'n dir nou nanryen. Selman nou ti ganny dir pli tar atraver pour dir sa Commissioner of Police at that time ti fer sorti pour dir nou pe fer illegal. Be selman nou osi, nou ti reponn, nou ti fini ganny 18 an, nou dir, be koudeta osi ti illegal. Selman zot ti fer koudeta. Savedir, nou osi nou kapab fer, nou dir tou dimoun i fer keksoz illegal isi Sesel. Konpran? Akoz mon rapel osi letan nou ti kolez, Minis Guy Sinon ki ti minis pour ledikasyon. Ase, Guy Sinon. Msye Guy Sinon, the late Msye Guy Sinon, a gentleman. I ti debout ek mwan anler kot kolez. Actually, sa ti saying ki dan Weekend Life ti ekrir pour dir, the minister promises that no students will be affected by the NYS strike and they shall go on to further studies and university. That was my write, not my writing, me telling someone to write. Sa garson ki ti ekrir, en zanmi lekol, i ankor la ozordi, ti met en bout papye lo mon ledo ek en bolpen, mon ti dir li, mon ti demann Msye Sinon, Msye Sinon dir mwan mon fer li ekrir sa, epi mon ti donn Weekend Life sa papye, zot ti pibliye lo la pour dir nou pou al fer lekol pour tou lezot marmay, sa ki anvi al fer lekol, sa ki anvi al pli tar and so on. Obviously, sa pa ti zanmen arive, konpran? Akoz ti annan reperkisyon apre pour tou sa ki pran par dan demonstrasyon and so on. And ti annan le frer avek bann teachers kolez, ki zot ti dir zot? Zot ti annan, mon rapel ti annan zis, ti annan en teacher, Mr McIlhenny, I think he was a maths teacher, I think he was, yeah. Ti annan enn de teacher ki ti bann foreign teachers, who ti vreman dakor ki nou ti pe fer, zot ti actually felisit nou, bann gran marmay ki ti pran sa linisyativ pour fer sa. Zot ti fini war bann lezot teachers, nou ti annan, laplipar letan nou ti annan bokou bann foreign teachers, ti annan nou headmaster ti Brother Denicourt, ti osi en foreigner. And zot ti felisit nou, zot ti, so, bann teacher Seselwa, ti annan enn de, selman nou pa ti interact avek zot lo la, zis sa bann, mon rapel tre, tre byen akoz Msye McKellan ti vin war nou de sirman spesyally pour dir, "Well done, boys." You know, so, and that. So, me parey, wi, ti napa personn ki ti instigate nou pour fer sa. Obviously, apre demonstrasyon, bann leadership MPA, letan Gérard Hoareau, Paul Chow and so on, zot in servi sa linisyativ, si ou le, pour war, pour dir la, keksoz pe marse Sesel, pour dir annan dimoun ki pa kontan gouvernman Sesel, ler mon krwar more or less the MPA soz was born, akoz pa mank lontan apre, zot ti ganny arete, zot tou, zot ti ganny met dan prizon. 1979, bann first batch of detainees and soz. Prezan, Can I just ask, you said some people took advantage of the demonstration, because we've heard about at least one car that was set on fire. Did the students do those things? No, it wasn't us. No. It wasn't us. We heard about it, and I remember that car. I remember car being, I know one car was overturned by two students. That was a government car somewhere near Mont Fleuri. That they were trying to go past. We overturned the car. No, not we, they. And I know, I remember the bloke who done it also. He's in Canada, I think, now. So, but it wasn't us because it was them lot, adults that did the, we were just, to tell you the truth, we thought we were having fun, that demonstration, that it was like, wow, you know, we're having some real fun here, you know, so, but it got a lot more serious than that. So, and if I may continue with Simon, and so we started hanging around, and me and Simon every day, and like I said, we applied for jobs, nou rod louvraz, sorry, nou pa ganny ditou and so on. Epi, if it's okay that when I'm talking about it, it might lead into something that concern my complaints. Shall I just let it flow into it? Because I wrote this on the plane when I was coming down. And then because we didn't have the, nou pa ti ganny louvraz, nou zis kontinyen hang around, hang around, hang around. And mon rapel apre letan nou, en zour, mon ti al kot biro anplwa, pour al sey gete akoz mon pa kapab ganny en louvraz konmsi and so on. Mon ti war en louvraz being advertised at Cable and Wireless for technicians, lo la. Mon demann sa madanm si mon kapab al pran louvraz, i dir mwan koumsa mon ti bezwen O level physics, maths and English for this job. Be mon pa ti fer physics lekol, mon ti drop pour en lot size, fine art. Mon ti annan the rest of the things. So mon dir, be mon ava seye kanmenm, akoz I'm sure mon fer earlier years, mon, you know. I pa ti donn mwan sa kart, e i vre ki Msye Claude Bijoux ti point out lontan, si ou napa en pti kart sorti kot biro anplwa, ou pa pou ganny louvraz, akoz ou bezwen pran sa kart kot sa dimoun ki pou anploy ou. Be mwan, mon ti pran li dan li menm, mon ti sorti, mon ti al Cable and Wireless, mon ti war Msye Emmanuel Lablache, the general manager, mon ti demann li pour donn mwan en louvraz, mon ti eksplik li pour dir, be pa pe donn mwan en louvraz dan sa pei. Mon napa security clearance, and pour remind Msye Dobin Samson, security clearance pa ti ganny fer pour dimoun ki travay dan airport ek port, i ti fer pour anpes dimoun travay ki pa ti kontan gouvernman. And I know that. Sanmenm sa mon pa ti ganny louvraz. Mazinen mon pa kapab ganny louvraz pour mwan travay konman en customs officer, konman en immigration officer, mon fini lekol, kolez, mon O level, and so on. Mon bann zanmi ki ti ek mwan pe travay zot tou. La, mon ti al Cable and Wireless, mon ti koze ek Msye Lablache, mon ti eksplik li mon ka. Be Msye Lablache, i ti kouzen, en kouzen mon papa. I dir ek mwan koumsa, i pare pour donn mwan en sans travay, si mon kapab asize refer en size engineering science, zot annan actually en tutor ki teach students here, en Angle, ti annan ankor de lezot marmay ki ti dan laklas pe aprann tou, de zanmi. Si mon asize pour fer, mon dir, napa problenm, i donn mwan louvraz. Selman, mon konnen pli tar, along the way, letan mon ti ganny anploye, mon ti fer legzamen, mon ti pas tou. Epi mon ti esper mon sans pour mon al fer mon training overseas. Mon konnen along the way, Msye Lalblas in deza apel mwan de fwa dan lofis, in ganny call sorti State House pour sak mwan dan mon louvraz. Obviously, Cable and Wireless was a British company. Pa ti bezwen pran lord avek okenn dimoun, lekel ki pou anploye, and so on. Akoz i annan son own, pa ti bezwen pran lord ek personn, put it that way. Mon kontinyen travay avek Cable and Wireless. Anmenmtan, mon kontinyen hang around avek nou de Simon, nou vir vire la anvil toulezour, letan mon al mon afternoon shift. Li al kot li. Simon ti annan en loto, e selman i pa ti annan en license li. Mwan, konman mon ti antre Cable and Wireless in February 1980, mon ti al pran en loto Cable and Wireless, mon ti al pas en driving test, mon ti ganny en test. Prezan mon ti mars ek Simon, ek son L plate, learner lo loto toulezour, dan bomaten, toultan nou zwenn anvil, nou al marse, nou al parey, letan mon pa pe, menm kan mon konmans travay, letan mon ti off, kan mon ti travay shift, mon ti off, nou al bennyen Beau Vallon, nou al partou. Regina Mundi ankor lo bor miray, nou al sikann bann fiy, parey labitid, nou tournen. Nou ganny swiv toultan. And again, bokou dimoun in nonmen the famous 1122 car. E mwan, mon pou nonm li ankor, e mon pou nonm Msye Joachim Antoine avek Msye Will Rosette ki ti dan loto, ki kontan swiv nou toultan. Konpran? Sa fwa letan nou vin, nou asize dan Embassy, Simon ti annan en girlfriend, dan apremidi, letan nou desann en ler, li al dan loto, i al court avek son girlfriend in the back of the car park, mwan mon asize, epi Alton Achim ti kontan toultan vin zwenn nou. Letan mwan mon tourn back home, ouswa mon al travay, Alton ti akonpanny Simon as his driver, 'cause during the day, obviously, pa gard aret li, ti napa license, epi nou ti al meet up at Honey Pot Club, ansanm ek bann Msye DJ Confé, Msye Henry Baralon, Toutou, ki ti appear in private in front of the commission, sa ti nou bann zanmi frekantasyon MPR. And they were in the MPR at that time? Oh, yes. Yes. We had a team of around, I would say, 8 to 10 of us, solid citizens we were, you know. We were not going to be bullied by those people, the dictator. And obviously, me and Simon were the youngest, and kekfwa osi nou ti en pti pe naive, nou osi, nou pe, so, that was it, you know, so. And So what activities were you carrying out at that time? We had newsletters, we had tapes, the famous newsletters like this one, 1984 issue. And there's one from 84, one from 83, one from 85, just to give you an idea what they look like until Gerard died in 1985. We've often asked to see these. These are the first ones we've seen. I heard you on TV wanting to see them. I have every issue. We would love to get a copy. You can have a copy. Yeah. That's the only copy I have for each of them, but you can have a copy of everything you want. Thank you. And I only brought a sample from each year, but I have my whole set. And this is from 1983. No, how often were they published? I mean, I remember. Oh, as soon as we got it, you know, but obviously I'm not gonna tell you how I got it. No. But we got it and the tapes and everything. So they were not, in the older days to start with, the leaflets were printed in Seychelles. And they were not, Yeah, Paul Chow. Well, I think, has Paul Chow said he did that? I don't want to incriminate him. He said. Yes, but he did. He did. I can confirm that he did, yes. There was just a single page, double back and front and everything. Yeah, it wasn't that. And then the proper one, when MPR was in London, these actually came from London, you know, so. We would love a full set for our archive, for the history. If we could somehow arrange to get that from you, I don't know how we If we survive the coronavirus, we might, yes. We'll find a way, right? We'll find a way to get it to you, yes. Thanks. There's loads of front covers. There's also one of them I was looking at the other day was Mr. Whitters on the front cover. So, and I mean, reading them for us will also help us a lot to understand a lot of context evidence, I think. Yeah. This newsletter could end you in prison or even worse during those days if Mr., remove the Mr., if Albert René had found out you had one, you know. But the funny thing is that, I'll say it in Creole. En zour, mon sorti travay Bon Espoir. Tanzantan, gard Cascade or so, i aret bis Cable Noirlac pour fer search, zot war zis soz. En zour mon ti pe desann, mon ti annan en Walkman ki mon ti ekout tou mon bann tape MPR, ti dan mon Walkman mon pe ekoute dan bis an desandan. Gard i actually aret bis Cascade, fer ou lev lanmen anler, fouy lo ou, fouy dan bis partou, ek mon Walkman dan mon zorey. Mon ti pe ekout en tape MPR. Whatever they were looking for, mon sipoze kekfwa, I don't know, be selman mon ti pe ekout en tape. Mon ti quite pers actually, sa zour osi, mon ouver sa, get ladan. Nou ti ganny nou bann soz, antre nou bann marmay, Honey Pot Club, nou ti fer nou bann keksoz ki nou annan pour fer. Nou pa ti involve dan anything vyolans. Met dife, at that time, mon tann testimony msye, enn mon zanmi, Msye Laotti, and so on. And nou pa ti fer, nou ti konnen keksoz ki nou kapab fer. Nou ti annan bann pti leaflet, mannyer pour fer Molotov cocktails, tou bann zafer koumsa. Nou ti annan tou sa la. So, nou pa ti fer sa bann keksoz koumsa. Nou problenm pa ti avek people of Seychelles, was avek gouvernman Sesel. Bon, so, ti kapab fer keksoz pour destabiliz zot, be obviously, nou konnen prezan pour dir Simon ti al en pe pli lwen. Letan ti annan en dimoun, mon pou ekrir son non lo en bout papye pour zot, ki toultan letan nou de Simon, dan 80, around 82, zis avan Simon, dan bann letan koumsa, toultan sa dimoun i asize lo kot lakour, lo bor miray ki vir ek American Embassy, i vey nou, nou de Simon. E nou konnen pour dir i ti en spy pour State House. Nou konnen pour dir i ti carry en pistol tou. E li ti enn nou bann pli gran lafreyer akoz nou konn son repitasyon tre byen depi koudeta 77. Mon ava ekrir son non lo bout papye, akoz mon pa pou nonm son non akoz parey soz. Enn ler mon le krwar i annan keksoz pour fer avek lanmor Simon tou, akoz sa pti bout i en pe difisil, akoz i annan dimoun in anvoy mwan en text, selman pour mwan dir ou ki ti dir mwan dan sa text, fodre mon konpran pour dir, mon pa pou kapab zanmen dir ou lekel sa dimoun ki'n donn mwan sa text, i okay? Mon pa pou bezwen ni ekrir nanryen. Yeah? Sa zour swar, sa text i lo mon telefonn la, i dir, mon tande ou pe al devan commission. I dir, pa bliye akonte sa boug ki mon ti tann li sa zour swar, mon ti ankor zanfan. Dan sa sel landrwa kot mon ti ete, letan i vini, i pe koze, i dir koumsa, pe koz lo, i dir, atann, mon dir ou ki in dir mwan. Mon krwar pour dir i amongst the perpetrators in killing Simon. Bla, bla, bla. Letan i ti vini sa zour swar, mon tann li, ti krwar mon pe dormi, mon tann li pe koze, i dir, a, zot in beze, they took the fishing line nylon and they cut his tongue off. Sa en text sa dimoun. Mon pa pou kapab dir sa dimoun pa pou zanmen kapab vin devan commission. Akoz i pou tro obvious apre lekel ki'n dir mwan sa dimoun. So mwan, toultan mon ti sispe li annan keksoz pour fer ek lanmor Simon. Be la mon met son non la. So mwan mon konnen pour dir ti spy lo nou ansanm avek mon zanmi, Msye Antoine, en boug ki mon konn tre, tre byen. I ti gard avek mon papa, mon ti pti, mon konn Msye Antoine. Letan Simon ti ganny touye, mon krwar son previous day, si mon memwar i bon, mon krwar son previous day, mon ti zwenn li, akoz mon ti pe al travay evening shift next day. Son bomaten, sa mon'n zwenn Simon, mon rapel i dir mwan koumsa pour dir, si mon kapab go back, sorry. En pti kou lo Simon avan pour, En lot lensidan en zour, epi mon a go back, zafer ganny touye. En lot lensidan en zour, nou ti pe anvil nou de Simon, i dir mwan koumsa, annou mont en kou lao kot son lakaz son papa. Epi nek so pour nou al rode, epi nou ava al Beau Vallon. Nou ava al bennyen Beau Vallon. Letan nou monte, i pran son loto, nou park kot legliz katolik, par deryer la, kot i fer newspaper la, lot papye, nou park la, la deryer, i dir mwan, vini, mon a montre ou en keksoz. Nou mars apye, nou mont dan kontour Mont Buxton, i dir mwan, gete, la zot la anba, en loto State House. In park, dakor. I dir mwan, toulezour zot veye la, zot veye letan mon monte desann. Prezan nou debout anler, nou kriye, Simon i kriye zot, alo, a mon la. Wi. Prezan zot antann loto ale toulede, dir, toulezour zot fer sa, ou veye. Sa bann lensidan ki'n arive. Wi, I wrote it down, actually. I ti, letan ki zot ale, i demann zot, zot pe rod mwan? A mon la, a mon la. Sa ki mon pa ti ganny konpran, akoz letan sa bann zans ti swiv nou dan 11/22, ki zot pa ti realize pour dir Sesel i pti pour al Beau Vallon, konmsi nou pa pou war ou pe swiv nou. Mon pa konnen si zot ti krwar, kalite James Bond, zot ti Sherlock Holmes, zot ti ete, zot swiv nou konmsi nou pa pou war zot konmsi. Juniville, zis en pti klarifikasyon, en fraz ki ou'n dir, dir nou pa ti vyolan, nou pa ti prosedir okenn vyolans. Selman Simon, li ti al en pe pli lwen. Wi, be taler mon pou ariv lo la, akoz Simon ti al Sid Afrik, ti al fer training avek, parey ou konnen. Mon pou dir ou sa pti bout ki la. Se sa bout mon pe rode mon dir ou, akoz it was sometime in, where did I write this down? Mon krwar i dan mon lot statement ki pour mwan par deryer. Simon ti apepre dan August, September, August koumsa, I think. I dir mwan koumsa i pe al en kou South Africa. Mon pa pou war li pour en pe letan. Mon dir li, ok. I dir mwan i pe al fer en keksoz. Pa'n go into specific. I pe al fer en keksoz. I ti ale, ti tournen in October that same year. Sanmenm sa, epi letan, sanmenm sa mwan ki ti mor, letan ti tournen. Epi nou'n konnen apre nou tou pour dir i ti al fer training avek osi en lot mon zanmi tre pros, Claude Moulier, ki ti lo Skype zot the other day. And letan in tournen, sa zour, Simon ti dir mwan i pe al rod en parcel lapos. Simon letan i sorti Maurice, Sid Afrik, i vini, i vin dir nou pour dir koumsa tou bann keksoz ki pe fer, nou bann dokiman pou vin par lapos. Atraver, prezan mon kapab nonmen, akoz tou dimoun i nonmen, Msye Romeo Cat. Nou tou nou ti dir li, Simon, ki mannyer ou kapab fer sa? Romeo i travay pour gouvernman. I dir non, Gérard, i dir nou kapab trust li. Alas, in trust li, e sanmenm sa zour swar ki, sa zour i ti al kot lapos pour rod son parcel ki Msye Knowles Selwyn, en zanmi lekol osi pour mwan, ti vwar li, epi son aswar, i ti al pour al kolekte sa parcel kot Msye Cat, epi nou pa'n war li ankor. Sanmenm sa zour swar, 1982. Mwan mon ti pe travay Bon Espoir. Letan Bon Espoir, nou ti annan fasilite pour nou receive tou bann international news ki nou ti fourni ek Radio Sesel, ti annan Reuters, Agence France-Presse, TASS, Larisi. Reuters, sak fwa Reuters i annan en breaking news, i fer en pti laklos i sonnen lo son printer. Mon tann sonnen, mon ale, mon li, dir two white men in ganny find blown up in a car in Seychelles. Mwan mon ti krwar pour dir, letan mon li epi mon realize, Simon, nou pa ti konn ditou, ditou, ditou about Mike Asher. Sa was so secretive, sa mon pa ti konn, ni enn son bann zanmi pa ti konnen. Mwan, mon ti krwar mon zanmi Didier ki ti ganny, ti avek Simon, epi Simon, zot, lezot ti krwar pour dir mwan ki avek Simon, akoz nou ti mars ansanm en kantite, and so forth, wa. E ler prezan in ganny blow up, nou, sa bann, epi zot son lekor in desann dan soz, kot mortuary. Mon rapel nou ti al, letan pour aranz lanterman, nou ti al kot mortuary. Sa menm zour mon war plis spy gouvernman dan mon lavi, deor simityer, deor mortuary, Mont Fleuri pe debout, zot tou. Zot tou bann gran kolonnel dan larme, zot tou bann ki travay State House in line up, zot tou pe gete lekel ki vin kot lekor Simon pour zot kapab idantifye lekel ki dan MPA avek Simon. Konpran? Mon konnen lo testimony Olivia Vincent, i ti mete pour dir mon kapab help pour idantifye si Simon ti ganny torture. Mon bezwen point out pour dir, letan nou ti al kot simityer, kot mortuary, letan mon ti pe antre anndan pour al war lekor Simon, pour al help met dan soz, mon ti war, sa ki mon ti war anndan, OK, sa ki mon ti war anndan, mon pa ti kapab antre. Mon pa ti antre anndan. Mon ti sorti deswit. Mon ti al debout deor. Epi nou ti, lanterman ti aranze, ti al legliz, ti al lanterman. Bann marmay Didier, Toutou, de marmay ankor, zot ti rakont mwan ki mannyer lekor Simon ti ete, ki Didier dir mwan ti war nilon dan son lagorz, lanmson, be mwan mon pa ti war. Mon pa ti kapab antre anndan. Looking back, prezan mon krwar mon pli kontan mon pa ti al war son lekor. Mon rapel dan lanterman, epi zis letan lanterman Simon pe fini, nou war kat prizonnyen i pase anler par lao nou avek en lot serkey, ti turn out to be my cashier, and he was my cashier, akoz mon rapel ti annan son baton pye, ti annan en madanm, Miss Kathleen, epi son Msye Boulet, mon krwar ki ti son lawyer, ki ti la, ti napa lezot dimoun, akoz nou ti sorti kot latonm, kot Simon ti pe antere, mwan, Didier, enn de marmay, nou ti al laba kot my cashier pe antere. Mont Fleuri, wi. Ti al laba, ti fer en pti lapriyer, ti annan zis trwa dimoun, epi zis prizonnyen, si mon rapel prizonnyen ki ti pe anmenn son serkey. Then a very simple bwat serkey. Pa en so, pa en. Eski mon pa'n mank anything ankor to fer avek Simon? Eski ou annan en rekoleksyon apepre keler ou ti konnen, ou ti tande pour dir Simon ki'n ganny touye? Mon ti konn deswit. Akoz si mon Ou dir nou ou ti tande. Mon pe mazinen si ti actually print en non lo so, be non, be, epi deswit kanmenm mon telefonn Honey Pot Club, mon koz ek bann marmay, Didier, bann marmay, dir mwan Simon, akoz papa Simon, donk i fini koz ek papa Simon, si papa Simon ti'n fini konnen. Akoz mon ti telefonn kot Msye Desnousse tou, apre, konpran? Adalbert Desnousse, papa Simon, akoz ti konn nou tre byen, bann marmay, nou ti'n fini konnen Simon, nou pa ti konnen lekel sa lot dimoun, se tou. Ti fini konnen pour dir Simon. And, so, epi, sa vedir ziska avan lanmor Simon avek Msye Mike, ou pa ti deza war Mike ou? Zanmen, zanmen mon'n war Mike, non. I never knew about Mike Asher. Never knew. Be, obviously, Simon ti annan son keksoz ki pe fer ki in keep secretive, in kit nou deor ladan. I was for the best pour li. Kekfwa i ti, you know, i ti ganny sa bann lord koumsa, kekfwa i ti in touch ek sa bann dimoun laba. Akoz mon rapel sa zour letan, parey mon dir, mon pa ti kapab antre anndan, mon ti vreman all over the place. Ou, personnelman, ou ti deza meet Msye Romeo Cat avan sa? Oh, yeah, oh, yes. Wi, actually, mon pe al dir ou sa pti bout. Zis apre lanmor Simon, ki ti pou dan mon statement pour mwan, be mon kapab zis merge into it. Ler mon osi, mwan, letan mon travay Cable Wireless, mon zwe darts pour Cable Wireless Club, nou zwe all over the place, Happy Youth Club, Tracking Station, partou and so on. Be Romeo Cat ti frekant nou klib, Exercise Club, Cable Wireless. And on a personal note, he was a nice guy. Nou ti get along really well. In fact, mon krwar i ti nou darts team manager. Mwan, mon ti zwe darts team. I apros mwan, zis apre lanmor Simon, i kriy mwan dan klib, anba bar, dan kwen, i dir mwan koumsa i bezwen koz ek mwan urgently. Prezan mon ti'n konnen zafer Simon ti sipoze meet li, bann tou keksoz in fini vin dan kler. Mon ti very, very hesitant pour mwan al ek li dan kwen pour al koze. Mon dir, "Non, Romy," apel li Romy, it's okay. I dir mwan, "Non, non, mon bezwen koz ek ou deswit." I vini dir mwan koumsa, "Mon bezwen koz ek Gérard Hoareau deswit, ozordi." Mon dir, "Be akoz ou demann mwan?" "Be, be pa ou travay Cable Wireless ou Bon Espoir laba, fer mwan koz ek li en kou." Mon dir, "Be mon napa fasilite." I dir mwan, "Come on." Mon dir, i dir mwan, "Non, non, akoz dimoun pe tag mwan dan lanmor Simon, pe dir pour dir mon konn dan lanmor Simon, mon le koz ek Gérard pour fer li konnen pour dir mon ankor trusted, mon pa konn nanryen dan lanmor Simon, sa en unfortunate incident and so on." Prezan mon dir li, "Be, unfortunately, mon napa fasilite pour mon koz ek Gérard Hoareau, mon napa okenn kontak avek Gérard Hoareau Langleter, kot mon travay osi pa posib pour fer call." In fini la. Be mon ti quite worried sa zour, akoz pa lontan apre ankor, dan klib ankor, mon ti ganny aprose by en senior person at Cable Wireless ki osi konn mwan very well. Ti kriy mwan akote, dir mwan vin en kou. I dir, demann mwan, i dir mwan, "Ou mars aswar ou?" Mon dir li, "Wi, mon vin dan klib, mon ale." I dir mwan koumsa, "Mon ti a kontan konman en dimoun ki konn ou fanmir, byen aret mars aswar." Mon demande, "Akoz msye entel?" I dir mwan koumsa, "Akoz ou konnen pour dir mon konn en kantite dimoun mon frekante." Mon dir, "Wi, mon konnen, wi." I dir, "Sa ki mon'n tande yer swar dan en parti, en landrwa, ou non in mont tro bokou fwa. Fodre ou aret mars aswar, fer mwan en gran faver, pa bezwen mars aswar, antre kot ou." Mon rapel deswit, mon al anba, mon anmas mon set dart, mon ti annan loto, a dimoun kot mon ti pe reste ti pre mwan loto toultan, tou le swar mon ti sorti dan klib si mon pa pe travay. Oswa kanmenm letan mon travay osi, mon al dan klib zis avan mon al travay, mon vin esper bis anvil, bis Cable Wireless pour mon al travay. Mon pran mon mont dan lakour, tranble, per, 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 terib. Mon dir, "Ki mannyer sa dimoun i kapab dir mwan sa?" Akoz i dir mwan koumsa, "Si ou mars aswar, bann la pou fer ou malis. Zot pe plan pour fer ou malis, aret mars aswar." Mon dir, "Mon pa pe fer nanryen mal, mwan." Akoz menm dimoun en zour, mon ti sorti travay, ti vin dir mwan ankor, apros mwan ankor de bomaten kot Cable Wireless pour demann mwan si mon pe fer call Langleter, ek Gérard Hoareau, ek MPR. Mon dir li non. I dir mwan, "I annan dimoun pe fer call kot ou travay, ou pa pe fer call ou?" Mon dir li non. Mon dir, "Be si," i dir mwan, "si ou pe fer, fodre ou arete. Mon pou donn ou en good advice." Akoz ti ariv en lensidan, Cable Wireless Bon Espoir, ti ariv en lensidan en fwa dan, I think it was later on in the mid 80s, letan mon ti fini come back, something like that. Ti annan bann telefonn ti ganny tap Sesel. Parey nou tou nou'n ganny mansyonnen isi, kantite dimoun zot laliny telefonn ti ganny tap, bann ki ti sispe to be anti-government and spy and so on. Be letan ou fer en call from Cable Wireless Bon Espoir, si zot bann lo panel ki pa okouran, Bon Espoir was the satellite earth station. Tou international traffic ki sorti Bon Espoir, dan satellite dish i mont dan lesyel pour al deor. Si ou fer en call Glacis, i pas anvil, eventually i end up Bon Espoir, i ale. Savedir mon kapab ekout ou call Glacis dan exchange anvil, ouswa dan exchange Glacis si i annan enn, whatever. Si ou fer en call from Bon Espoir, napa personn ki pou tande, akoz that's the point ki mont anler i ale. Well, that's the transmitting, the international source. Be prezan letan dimoun ti dir nou si nou fer call, nou konnen pour dir personn pa kapab trace si nou fer en call Bon Espoir. Pour deryer, pour ki physically la pe ekout ou, nou dir non, nou pa fer call. Be ti annan enn nou colleague ti ganny apele dan biro Minister of Defence, Mr Bellew at that time. I ti pe travay ek mwan. I pa ti en teknisyen, i ti en lot member of staff Bon Espoir. I ti ganny demande si ou fer call Bon Espoir. Abou, i dir non, i dir ou asire, i dir non, i dir be ekout sa en pti kou. I ti press play lo son tape recorder, lavwa Abou ti lo la pe koz ek en dimoun ki isi Sesel, pe dir, "Alo, entel, Gérard lo laliny koze." I dir, savedir zot fer call. Prezan li sa boug dan son defans, olye kekfwa in dir in fer sa en one-off, ki'n fer li, akoz nou ti kapab actually connect someone to, zis mon telefonn en boug anvil, mon patch you through. Touzour war ou Langleter, si ou le. Akoz that facility was there. Bon, prezan, li vire dir ek zot konman pou dir, actually nou tou nou fer, pa zis mwan. Son pinisyon ki ti gannyen, zot pa ti pous li, zot ti transfer li anvil, travay anvil lo desk. Ti fer apel nou tou dan meeting avek nou manager, Bon Espoir, ti dir nou arete, sa ki pe fer call arete. Be mwan mon'n fer en kantite call, Bon Espoir, ki ou pou tande taler. Selman, zanmen mon'n deza konekte en dimoun avek en dimoun lokal. Si en dimoun ti dir mwan, mon dir, mon ava pas sa mesaz pour Langleter, ki tel, si mon pa pou konekte ou. Akoz mon ti konnen pou dir mon telefonn kot mon ti pe reste Saint Louis was bugged. Kot mwan mon ti pe reste Saint Louis, mon telefonn ti tap. Konpran? Mon ti konnen pour lezot dimoun ki ti ganny tap sa letan tou. Akoz ou travay Cable and Wireless, ou konnen. Ou demann ou bann lezot zanmi ki dan exchange anndan, lekel telefonn ki sa. Pa ti kapab take bokou call alafwa. Zis en pti klarifikasyon teknik. Ou ti pe travay Cable and Wireless, non? Cable and Wireless, yeah. En teknisyen, dimoun ki Teknisyen, wi. Okouran sa bann zafer. Wi. Me sa bann bugging strategy, kote i ganny fer sa? Ti ganny, tou telephone bugging ti ganny fer dan exchange anvil. Dan Central Telephone Exchange anvil. And ti annan en serten dimoun, pa bezwen nonm non, ki ti travay la, ki mon krwar kekfwa i ti faver sa gouvernman, ki ti facilitate sa byen voluntarily. E nou ti konnen pe fer, e manrmay ti konnen lekel, akoz ti annan kantite manrmay travay dan Cable and Wireless anvil, laplipar ki pa ti kontan gouvernman. Ti annan dimoun ki tanzantan i fer demann bann manrmay, dir, check ek mon laliny si napa okenn keksoz lo la. Dimoun i konnen, en boug i vini dir, bro, zot pa pe tape ou laliny sa semenn, si ou le fer ou call, fer, mon a dir ou letan zot met tape, letan zot bug ou laliny. Pa ti kapab bug bokou alafwa. Selman mon konnen ti fer anvil, i pa ti fer Bon Espoir. Bon Espoir, mwan ki ti fer. Can I just ask, was Cable and Wireless aware of this? Because they were a UK company, of the phone tapping. Oh, yes. Oh, yeah. And they sanctioned illegal phone tapping by the government. I would say they did, because the person who used to took the tapes to State House was a very senior person in Cable and Wireless. In Cable and Wireless. Almost at the top. And have you got any names for us? 'Cause we're very interested in the telephone bugging by Cable, the illegal telephone bugging. We're very interested. I will give you the name of the person who you all suspected was behind it. Yes, that would be good if we could have that on a piece of paper. They were. I notice our staff member has disappeared, but, I mean, he could leave the copies and ask somebody to make the copies and come back, 'cause we can't actually, maybe you could bring the names and the last name. Or I can, he doesn't have to give me the copies back. I can pick the copies up. I'm gonna be stranded in Seychelles for a while, apparently. So this is the name I gave earlier. You may never leave, right? Could be months. This is the second one. This is the first one. Yeah. Manes, no? Manes, Manes. We can't read your writing. Ah, okay. I'll correct it in a minute. Don't worry. I can't read my own writing, Madam Chair. It was a capital M, yeah. Okay. Oh. And I'm not even a doctor. Okay. I think that's the way you spell the surname, but that could have been an H, I'm not too sure, but zot ti pran, by the way, zot ti pran sa loto Simon, ki ti loto son papa, actually, sa Daihatsu. Akoz mon krwar Simon ti vann son loto avan i al Sid Afrik. Li osi ti annan en Daihatsu, just different color. Zot ti pran loto, zot ti met kot PMU, sa Police Training School, Petit Paris, laba, anba en pye ponm. Tou le apremidi, letan pa ti ankor annan nouvo highway, ti annan en sel semen ki mont south. Letan nou al travay dan Biscuit Benoit, ler sa mon sorti travay la, ou war sa loto anba pye ponm konmsi. Reminder, tou le bomaten mon pa ti met la pour remind dimoun, selman zot ti dump li la, me mon war li toulezour, konpran? I ti vin sa lensidan apre ki Simon ti ganny touye, ki ti, mon ti konmsi deside pour dir, konnen kwa, pa pou kapab give up konmsi. Mon ti feel really sad konmsi Simon in ale, prezan mon reste deryer, and so on and so forth. Prezan zis konmsi nou pa pou fer anything. Apre lanmor Simon, nou deside nou pa pou give up. Leslie, nou pa pou give up. Nou pou kontinyen avek nou soz. Me shortly after, what, non, si ou forgive mwan, letan mon pe donn mon bann soz, mon pou, i annan dat ki mon pou'n ariv lo la, se pa 1984, epi mon pou go back on something, akoz mon pa'n ekrir li in a chronological order. Yeah. That's fine. It's a long time ago. That's his brother, by the way. Madam Chair, this is Gerard's brother. Oh, nice to meet you. Hello. Pa bliye pour dir, apre demonstrasyon marmay lekol, gouvernman ti fer son own demonstrasyon, son Lendi, Lendi le 15, zot ti fer demonstrasyon, ti annan, i annan dan public domain, tou bann portre, Msye Herminie, Msye Alain St Ange, Kersley St Ange, pe desann anvil. Mwan, mon ti anvil, mon ti bezwen kontan get out of the way kot Cable and Wireless, akoz mon ti war zot, konmsi zot ti konnen, zot ti rekonnet mwan, akoz mon ti bezwen tay anndan dan gate, sa zour, zot ti fer en pro soz, en pro government march against sa ki nou ti fer. Epi, menm ler Msye René ti fer son speech on the 16th of November, i ti adres nation, i ti dir, in his own words, if I may quote, i dir, "Some people were making plans to overthrow his government using mercenaries from South Africa." He said an assassination squad was already in the country, and therefore I'm going to declare curfew. No public meetings, no boats, nothing. And then, that's when he started to arrest people with that excuse in mind. Akoz René ti fer en speech anba NYS, i montre mwan i lalang. I ti dir, "Let me therefore clearly state what is the position of the government regarding the NYS. Firstly, the government has decided that the proposed NYS will be voluntary. Nobody will be forced to join the NYS. No one will be penalized or victimized if he or she does not want to join. All the children who complete Form 3 will have the opportunity of pursuing their studies further, whether or not they have done NYS. All children will have equal job opportunities once they leave the school, whether or not they have done the NYS. In other words, government will create an NYS just for those who want to join and for parents whose children agree, for the parents that agree for the kids to join. I think I have my point very clear. I don't think anybody left in here is in any doubt of this question." End quote. That's Mr. René. And then what did he do? He forced everyone to go to the NYS. Si ou pa ti ale, ou pa ganny lekol. Sa nou konnen. So, right. In 1980, oh, come on, Reg. Right, right. Apre mon bann zafer, sa mon'n go through, nou pa ti ganny lekol, bla, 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 and so on. Epi, asize dan soz. Antre Cable and Wireless. Sa mon'n kouver avan. Parey mon'n dir, de fwa, at least de fwa Msye Lablache in koz ek mwan pour dir zot pe fer mannyer pour sak mwan. Mwan mon'n zis Sorry to interrupt, but who called Mr Lablache? State House. State House. He didn't tell me who it was, but State House called him and told him to. But Mr Lablache was not just my general manager, he was somebody whose home I frequented. Yeah. Me and his children, he's got daughters, two, three daughters and son. We were great friends. I used to go there. It was like, you know. And did he tell you why you should be fired? Oh, yes, because he mentioned something that they don't like you. They don't like you. They don't want you to work here. You're not supposed to be working because you don't have clearance to work. But we gave you work, and nobody's going to sack you as long as I am the general manager of Cable and Wireless. You're not gonna be sacked, you know. Mon ti travay anler Roche Bois pour Cable and Wireless, epi mon ti move Bon Espoir 1982 pour kontinyen mon induction within Cable and Wireless. And mon rapel letan mersener ti vini, 1981, mon rapel Msye Alain Deltel, in his statement on Skype, he was asked, he said, by someone to stop Air India from landing. Zot rapel si i ti dir sa, i ti dir li pa kapab fer sa akoz ti lock son lekor dan control room airport. I napa fasilite pour fer sa, akoz pa fer airport sa, i fer Cable and Wireless Roche Bois ouswa Bon Espoir. Pour zot lenformasyon, letan en avyon i antre isi, i koz ek control tower, tou son transmisyon i pas par Bon Espoir, tou receivers isi Bon Espoir, epi ki desann ek zot airport. Letan control tower i koz ek zot, i pas par Roche Bois, Cable and Wireless Roche Bois, Saint Louis Hill i apele. Mon ti travay laba letan koudeta. Malerezman, mon pa ti pe travay sa zour, akoz mon ti'n al Libya, Tripoli in Libya, mon ti'n al zwe chess pour Seychelles Federation. Akoz si mon ti pe travay sa zour, mwan mon ti pou anpes Air India poze mwan. Si ti'n call lao, be akoz en dimoun ti actually call Roche Bois, ti demann, mon pa'n ganny sans koz ek mon zanmi, mon pa pou nonm son non pour li, mon pa'n ganny sans koz ek li ozordi. Ti demann en dimoun pour anpes Air India poze, akoz ou ti kapab fer li from Roche Bois. Be sa dimoun ti fek sorti training deor, i pa ti ankor familiarize bann lekipman and so on. Alor, i pa ti fer li. Me zot, i telman zot malis dan gouvernman. Sa dimoun ti ganny en pti pe persekisyon apre. Letan apre mersener ti ganny round up, tou bann soz, zot ti dan prizon li long, i ti actually ganny let sorti kot en mersener pour demann li help, sigaret, manze pour anvoy prizon. E nou ti konnen let pa sorti kot sa mersener, sorti kot zot, zot ti sir non mersener, zot pe esey trap li pour gete si vre petet i ti konnen pour dir mersener pe vini, lespre, purposely, in les Air India poze. All part of the plan. That's how. Bon, akoz zot pa ti tro tro entelizan, sa bann dimoun ki ti travay dan bann gouvernman, dan bann soz an letan. Believe me, pa ti tro soz. Be, epi, obviously, letan mersener ti vini, mon sorti deor, mon debarke lo airport, customs officer, mon krwar Msye Ralph Volcere, later became a very, very good friend of mine. I dir mwan pour dir, mon ti doute selman, i dir mwan pour dir, "You lost one of your good friend, which was a soldier who died." Msye David Antat, ki mon ti tann Msye Bonte the other day pe demande ka pour fer en Truth Commission pour li ki mannyer i ti mor. Mon krwar pour dir bann, depi ler David Antat in mor, in antere Mont Fleuri, mon pa krwar personn dan gouvernman ki vizit son soz. Personn pa ti menm konnen. David Antat, prezan mon pa'n ganny sans, mon'n al war li lo en slab dan mortuary. Rezon ki mon konn li akoz sa fanmir ki mon ti reste avek, mon papa ti Praslin toultan, mon'n reste Mahé, mon lekol Seychelles College, mon'n reste kot mon tantin Bel Ombre, Mrs Wilkins, the treasure hunters, dan en pe letan mon'n sanz enn de landrwa. Enn sa bann fanmir, ti fanmir mon papa, kouzin mon papa, mon ti reste avek. David Antat ti vin hang around our home at earlier age, ti napa landrwa reste, nou ti take li in. I ti reste ek nou. He actually slept in the same room as me on a camp bed next to me on my bed there. My brother's behind me and li akote. In grandi ek nou, we were very close. And so I remember when he joined straight after 77, letan pe, i ti napa okenn gran prospect work-wise, i ti napa okenn skills or anything. I ti join larme, i Ti byen kontan pour li, ti ale join larme, ti happy, ti rise to be, I think, a second lieutenant letan i ti mor. Epi mon ti vreman, vreman tris. Dan sa pti lanvlop ki la, mon pa konnen si zot anvi war, i annan de portre David Antat, letan i ti'n fini ganny shoot. You want to see that? When he was actually on a slab in the mortuary, because he was shot through his mouth and came out at the back. And that's the, at least you know what he looks like. People talk about him and everything. As you can see, i annan en servyet anba son latet to soak the blood coming out from the back of his head. There was no other wound in the front of him. Madanm pa kapab regarde, i aras leker tou bokou. Pour mwan, that was the only sad part of a koudeta, ki mon ti a byen kontan si koudeta ti'n successful, 1981. Mersener, akoz nou pa ti a bezwen pas sa bann keksoz nou'n pas ladan, apre en ta dimoun ki'n mor, disparet. Konpran? Akoz apre tou, Msye René ti fer en koudeta, so, konpran? I pa ekspekte pour dir en dimoun pa ti pou rod en sans pour fer en keksoz kont li osi. Nou ti napa eleksyon, nothing in Seychelles, eleksyon lib. In 1982, Repiblik Praslin ti konmanse. Yeah. Rakont nou en pe lo sa Repiblik Praslin. Wi, be Repiblik Praslin, mon pa krwar pour dir ti en gran zafer ki zot pe fer li out to be, pour dir bann dimoun ti pou actually take Praslin as a republic and so on. Mon tonton, frer mon papa ti involve ladan, e sa bann boug ti ganny arete, ti anmenn kordgard, ganny threaten, ganny shoot, and so on. Simon Junionville. Ti annan en group dimoun ki ti ladan, ti annan lafanmir, bann Lablanche Praslin, ti annan Ralph Volcere, ti annan Siana Adeline, bann dimoun soz. Zot ti zwe sa lo radyo konmsi aret sa bann dimoun ti pe fer en gran zafer, ki sa bann dimoun ti pe al fer, be ki mannyer sa bann dimoun ti pou pran Repiblik Praslin? Zot ti pou zis deklare, ti annan sa boug ki ti sorti overseas, ki ti vin koz ek zot, ti dir i annan en plan pour fer en koudeta, Repiblik, I've met him in London once. Mon pe bliy son non, mwan. E mon pa war, mon aprann i pe vin lo commission, by the way, non? Gontier. Gontier, vwala. Gontier, that's the one, yeah. Le Bourbon. Le Bourbon, la, si, wi. Me ti zis, pour mwan, ti en fars. Konpran? Be selman, any excuse pour fer aret dimoun, Albert René, son dictatorship ki ti annan, any excuse pour aret dimoun, zot ti rode. Konpran? An 1980, that was about Simon, sorry, guys. Okay, man. Simon came back in October. I've talked about Simon and that. And last saw him in the morning, blah, blah, blah. Okay, I've talked about Simon. We are 1983, mon ti pe travay Bon Espoir. I was approached by, he's dead now, his name came up before in the Sonny Elizabeth and the other chap thing, Msye Richard Ponoy, ki dir mwan i annan en plan pour en koudeta ki pe ganny organize, i bezwen mon help. Demann li ki mannyer mon pou kapab help li, i dir mwan pour dir in ganny good word with someone, epi overseas pour dir I might be the person ki kapab help zot pour kominikasyon letan zot koudeta i go on. Parey tou sa bann keksoz pe arive dan pei. Toulezour, tou dimoun ti annan plan koudeta, ou a krwar en ler. So mon pa pran tou keksoz serye. So mon ti dir li koumsa napa problenm, si mon bezwen help, mon pare pour help. As long ki nou keep a low profile, mon pa kapab get involved tro bokou dan public and so on, akoz ou konnen bann i swiv mwan, en kantite mon telefonn i tap dan lakour mon pe reste and so on. I dir mwan, ok, pa bezwen dir personn, we go on. Son plan se ki nou pe aste zarm ek larme isi. I annan larme vann nou zarm, and mon ti demande lekel sa dimoun larme ki ti dan nou kote, ti nonm mwan Mister Samuel Charlette, ki mon krwar in pass away. And nou zarm pe ganny store dan en garaz Cascade, ki nepli la, mon krwar sa boug in mor ki ti dan garaz. And mon ti dir, pa bezwen dir personn, alors, mon rol ki ti dir mwan se ki zour sa plan i materyalize, plan koudeta, si larme pou help and so on, Mwan, mon pou zis koup kominikasyon Bon Espoir, mon pou zis en channel ouver pour zot kapab koz ek Gérard London. Sa ti son lide. Konpran? E sa mon ti pou kapab fer si vre ti annan sa. I pa ti pou en problenm, mon fer li. Be selman, letan i ti pe dir mwan pour dir annan bann dimoun larme involve, mon ti en pti pe an dout, mon dir, lekel sa dimoun ki dan larme, ki en zofisye dan larme Albert René, ki pou al fer en koudeta kont Albert René, ki ou krwar Albert pa pou konnen, ouswa i pou anvi fer en koudeta. Zot in fer koudeta pour zot pran pouvwar an 77, ilegalman. Zot pou le fer en lot koudeta ankor pour tir li, zot in met li la, zot pa anvi tir li. Mon dir pa en bon keksoz, me selman, mon a fer mon rol si mon kapab. Epi mon ti zwenn Msye Michael Hoffman. Mon krwar in konn atraver sa, i ti dan sa tim. Letan mon ti tann zot pe rakonte pour dir Michael Hoffman avek, unfortunately, the other guy, Sonny, ki ti pe mont Sans Souci, zot ti pe al aste zarm pour touy Albert René, ki Jamie Marengo ti pe anmenn zot. I pa ti pe al rod zarm pour touy Albert René, ti pe al rod zarm, akoz nou ti pe aste zarm pour fer koudeta. That was mon bout lo la, akoz mon krwar selman i ti part of it. Epi malerezman, in perdi son lavi. Akoz mon ti koz ek li enn de fwa, i ti vin war mwan tou. In fact, mon ti ganny en warning avek mon next door neighbor, ti kriy mwan, ti dir mwan koumsa, fodre mon aret frekant sa bann boug ki ou pe frekante. Mon dir li, i dir mwan, sa bann boug ki fek vin kot ou la. Yer ti annan enn Pont Noir, e la en lot ankor Saint Louis. As it happens, sa next door neighbor, son frer i en o zofisye dan larme Sesel. I ankor, i pa dan larme konmela, selman i ankor annan son tit. Gro zofisye, at that time, i ti en senior officer. Mon mazinen li ki'n dir i konn keksoz, i pe fer sa as a goodwill pour mwan. Dir mon pa frekant sa bann dimoun, kan zot fini konn zot plan ki zot pou fer ek bann Michael Hoffman. Can we have his name? The high-ranking person. Yes, I will give you. Thank you. I will give you his name, yes. I suspected he told sister to tell me. He didn't tell me directly. He is still a friend of mine nowadays. Madam Chair, mon krwar you must have noticed that the way things work in Seychelles now, there are some people that are friends with people that this and that, you know, so friends in the army, but not on the other side, and, you know. So in, yeah, okay, I've done that bit, all right. Happened to be my neighbors, yeah. I recall Mr., okay. So in 1984, mid-'84, I went to the UK. Mon ti al Langleter, mon ti pour mon course cable and wireless training, konman en teknisyen. Anler dan Cornwall, right at the end, kot later fini, ti ganny culture shock, e I was there. Mon ti immediately pran kontak avek MPR leadership dan Lonn, ki zot ti anvoy mwan tou mon bann newsletter, tou kontinyen, bann lezot kopi ki mon annan, tou bann zafer. Epi, letan mon ti fini mon training, mon ti desann Lonn. Premye keksoz ki mon ti fer, mon ti al war atraver en zanmi, ti anmenn mwan pour war bann leaders MPR, notableman Msye Paul Chow, Gérard Hoareau. Mon ti meet ek zot several time. Zot ti koz ek mwan. Epi, lot fwa ankor, enn de fwa, mon al zwenn Gérard Hoareau, li tousel, dan son lofis, Edgware, dan sa lakaz kot i ti ganny assassinated deor la. Msye Laporte ki'n appear devan zot, ti lakaz Msye Laporte, Gérard ti reste kot zot laba. E Gérard ti koz ek mwan, I was very impressed. Ti koz ek mwan, ti eksplik mwan, i dir, "Kot, la ou pe tourn Sesel, nou bezwen ou pour fer serten louvraz pour nou, si ou pare." Mon ti dir, "Wi." So mwan, i ti dir mwan, specifically, pa oule mon get involved dan anything physical violence or be seen to be doing anything, pa oule si napa okenn demonstrasyon anvil kont gouvernman, fodre pa ou ale, mon le zis ou travay kot ou pe travay dan kominikasyon. Wi, mon ti ale, letan prezan mon tourn travay, mon ganny mon own shift, mon travay Bon Espoir. Sa dimoun mon ti ranplase ti pe go back to England, ti'n marye ek en madanm Angle, ti pe ale, mon ranplas li. Letan mon tourn Sesel, mon ganny arete lo airport avek en zenn solda ki ti apel Eric Bonte, ki mon krwar i frer Msye Mazor Bonte. I ti pe fer son louvraz, mon sipoze, kekfwa in ganny lord pour soz mwan. Mon ti ganny detain lo airport pour 3 erdtan. Fouy lo mwan, demann mwan zis kestyon about MPR, Gerald Hoareau, si mon'n war zot. Be mon ti vin lo Air France, me Air France pa ti kapab poze Sesel, ti New Year's Eve, pa ti kapab poze, ti annan bad weather, ti al Réunion, ti pas en zour La Réunion, mon ti tourn the early hours of New Year. Tou dimoun ti'n sorti airport, zis mwan. So, 3 er bomaten, mon ankor pe anndan. Sa dimoun ki ti vin zwenn mwan ti krwar pa'n vini. Kontrer. Prezan, mon ti'n bwar en pe lo avyon, mon ti bwar de trwa diven, mon ti dan first class. Mon reponn zot sarcastically tou kestyon ki demann mwan, konmsi mon sa ki letan i demann mwan, ou'n war Gerald Hoareau Langleter, mon dir toulezour, toulezour mon ale, nou al pran breakfast ansanm. Mon dir, be kote ou sorti la? Mon dir, mon sorti Réunion. I dir mwan, avan? Mon dir, be Réunion, ou pa war avyon sorti Réunion, nou a poze ou? I dir mwan, avan sa? Mon dir, be ki avan sa? In ale ziska ler mon dir, ok, mon sorti Langleter. La in kestyonn mwan lo Gerald Hoareau, Paul Chow, si mon'n war zot. Mon dir zot, wi, mon'n war zot Langleter. Ki mon vin fer Sesel? Mon dir, be mon vin travay, mon travay Cable and Wireless. Si mon vin fer dezord Sesel, bann regular soz ki zot kestyonn ou. Eventually, zot ti les mwan ale. So mwan, ironically, mon pa konpran ki mannyer mon'n fer sa mistake. Zot ti fouy dan tou mon keksoz. Mon ti sorti Laswis tou, mwan. Letan mon sorti Langleter, mon ti al Laswis, al war mon gran frer, Zurich. Ti annan en zanmi Rényonnen laba, ti donn mwan en liv about explosive. Mon ti pe lir lo avyon, an franse, en liv franse. Mon pa konpran ki mannyer mon'n bet, mon'n anmenn desann ek sa liv dan mon sak. Mon pa sipoze desann avek, se en mistake ki mon'n fer. Be zot pa'n war, kekfwa akoz ti an franse. Pa'n tro konpran. Kan tou letan mon ti pran, mon ti pran ale, mon ti zete. Nou ti kontinyen ganny nou bann tape, nou bann soz. Epi la, prezan, mon ti konmans tape bann konversasyon enternasyonal ki State House i fer deor. Mon ti fer en kantite taping, plis Albert René, e menm li. And lezot dimoun, lezot minis parmi, en kantite bann konversasyon, selman ti bann personal nature. Albert René ti, son wife to be ti reste overseas sa letan, i ti koz en kantite avek li. Me sa nou met lo kote. Nou koz lo bann ki ti fer, en zour mon ti actually intercepte en call pour Angela Ritchie, fanm Mario Ritchie, pe koz ek Albert René, pe fer en plan ki mannyer pour touy Gerald Hoareau. Maurice, August 1985. Yes, August 1985. Ti pou annan Indian Ocean Game, Maurice. Gerald ti pe al reste kot Simon Mondon, an ex-minister dan Mancom's government. Angela Ritchie ti pe aranze ek Albert René ki mannyer pour touy Gerald. Zot in fini fer zot plan, touleke sa, zot pou anvoy dimoun laba, zot in fini fer kontak tou. Deswit mon ti pran en call, mon ti telefonn mon dimoun Langleter, ki mon ti, obviously, sa dimoun Langleter ki mon ti toultan call pour pas tou nouvel. Nou ti aranz en specific evening, konmsi two, three nights evening, pour mon call li dan en call box somewhere near Heathrow Airport. Mon pa'n zanmen call li dan son lakaz. Obviously, si mon ti call Gerald direk dan son lakaz, Edgware, nou'n konnen ki mannyer Gerald son telefonn ti ganny tap leading to his murder, tousala ti pou ganny devwale. Mwan dan kominikasyon, mon sipoze mon pa ti pou tro fer sa fot, mwan. Nou ti aranze. Nou ti sanz call box tanzantan. Mon zanmi ti text mwan, pa text mwan, fer mwan konnen en lot nimero, konmsi ki mon kapab. La, sa letan, bann telefonn ti five digits, fasil pour en boug fer ou ganny en nimero. Mon pas sa konversasyon, Zira pa ti ale. Pa ti ale Maurice, i ti anvoy Msye Gaby Hoareau, ki ti enn nou bann SNM leaders dan son plas. Obviously, nou konnen Albert ti after Gérard li menm, li personnel, pa lezot personn dan parti, mon sipoze. So, how was the plan gonna pan out? What were they gonna do? Well, someone was just gonna shoot Gérard. Just shoot him. Just shoot him. Someone in Mauritius. Just like they shot him in London. It was gonna be someone in, they have the weapons already organized, sent in something, because he obviously, René had his contacts in Mauritius also. And Gérard would have been there meeting the athletes from Seychelles. That was the plan. He was gonna try and meet the athletes from Seychelles. Why would he be there? Why was Gerard going to go there? Because he was trying to rally support against Albert René. He thought a bunch of, like, 100 athletes, 200 athletes coming, if he could convince them that, you know, we need to change the regime, this and that, because, you know, just to rally support. So. Okay, so it was his own plan to go to Mauritius to try and garnish support. They knew he was going to go. Oh, yes, because all the time his phone was probably being tapped, he didn't know. Right, so they decided they would just shoot him. They would just shoot him exactly what they done in London. Unfortunately, I wasn't working. I didn't work every day, obviously. I wasn't aware of the shooting one in London. I could have probably heard something, a warning. That was a shock. But I heard that one 3 months earlier. And a lot of other movement. Oh, this was only 3 months earlier? 3 months earlier, yeah. Because he was shot in November, 29 November 1985. And that was August. Because there was other things that he talks about, Gérard, all the time about his plans when Gérard was traveling to France and other places. He's had further attempts on Gérard's life, even in France and everything, you know, before, or Italy, but he didn't get on, he didn't get away with it. Can I just ask this Angela Ritchie, who is she exactly? I mean, I know she, but Angela what was her role in Her role is, unfortunately, he knows a lot of her role. But I was surprised because I've always thought Mario was the bad guy in the relationship all the time. But I was speaking to my colleague, you don't mind, I say what you told me, no? What you mentioned earlier. He was telling me actually she was the bad one. She organized a lot of things. And that's what I just told him earlier. I said, I'm shocked then because I didn't know, because why was she making all that plan with Albert and not Mario himself, you know, so. And Mario was a friend of yours? He was a friend of Gérard. He was financing He was financing the football club that Gérard used to run here. And even the club even changed its name from Rovers to Juventus, which is an Italian name, Juventus Rovers. And he brought Pelé to Seychelles to see Gérard's brother, Gérard's football team there. Yes, he was a great friend, but he was also perhaps a greater friend to Albert René. So he had to side because he was, whatever he was involved in, in Italy, and Seychelles was like a harbor for him. He could live here. He was also, I think, the ambassador to the Knights of Malta or something. He had status of a honorary status or something. So, In that conversation between Angela Ritchie and Albert, were any names mentioned of who would have gone from here to do the shooting? If there were, Mr. Green, to be honest, I wouldn't remember. But there were tapes I made, but I can't get these tapes now, so I can't get these tapes. Because there was one incident also when Albert René was actually in London, in Creole, pe ganny tretman medikal, i ti al fer loperasyon dan University College Hospital. Zot pa ti konnen pour dir Albert René London, zot the MPR activists. Not that they were going to kill him, me zot ti a fer en ti demonstrasyon. Mon ti tann son bann call, ki lasanm i ti ladan, anba ki non i ti ladan, tou. Apre ti pe anvoy fler pour li, ti mansyonnen lo telefonn. mon ti donn zot sa lenformasyon dan lonn, zot ti ale actually al knock on the door, parski pa ti kapab get past security, selman zot ti fer en demonstrasyon outside. Epi en kantite lezot keksoz ki ti diskite ek dimoun deor ki, obviously, because it's not on paper, the tapes I can't get, so, enn bann dimoun ki mon ti tande ankor, se Msye Ian Withers, letan Gérard ti ganny shoot, i ti constantly on the phone pe demann son bann dimoun Ireland or England, I suppose, son lofis, about tou news ki lo koz lanmor Gérard, si mon non, son non pa pe ganny monte, si personn pa pe blanm li, ki zot pe dir lo li, tou ti fer sir pe keep up to date ek tou bann keksoz. Ki ti montre ou, par egzanp, pour dir ti annan keksoz pour fer avek lanmor Gérard, kanmenm premye kou. Withers ti marye sa letan. I ti marye, i ti lapel nwar, Beau Vallon la, i ti reste dan restoran, i pe rent la, ki in desann byen avan lanmor Gérard, in desann Sesel li. In desann, in fer met tou zafer pare. Akoz sa trwa dimoun ki ti ganny charge for telephone tapping of Gérard's home, a British Telecom engineer, de lezot, mon rapel nou ti al zot case an kour Langleter, mwan avek Ralph, ki la behind me, nou ti al ekout tou. Eski ler zot ti ankor dan prizon, ti annan enn ti al prizon, de ti ganny met lo bail or something, release with condition or something. Withers ti konn tou keksoz. Si lot zour, Msye Jean-Marc Fostel ti koz lo, obviously, mon'n dir ou zafer telephone tapping, mon napa ankor detay, mon kapab donn ou, ti annan en kantite. Selman, that is what I did. Prezan, ler mon ti konmans pli per pour mwan, akoz mon ti pe fer en keksoz ki vreman, vreman danzere. Si Albert René ti'n ganny en doutans pour dir mon ti pe, mon krwar pa si mon ti pou koz ek zot ozordi. Ou konpran? Akoz nou konnen mannyer i ti ete, mon ti vreman, vreman, vreman per. Ki taler mon pou vin lo de lensidan ki ti fer mwan pli per ankor. So, mon go back en pti kou dan early 80, mon krwar 79, 80 or something like that. Mon pa tro asire, en pe lontan. Ki montre ou parey Jean-Marc Fostel ti dir, Albert René, dimoun vindictive and a psychopath also, pa bliye. Mon papa ti enn bann pli gran siporter Mancham, ti dan lapolis. E i ti toultan siport Mancham openly. Ti annan lanmwatye gard en kote, lanmwatye lot kote. An 1974, letan parti Albert René, SPUP, ti perdi eleksyon Praslin, Msye David Joubert ek Stanley Pereira ki ti ganny elekte, ti bat Msye Maxime Ferrari avek Peter Gill. Ti annan en demonstrasyon by bann siporter Msye René, Albert René Praslin, SPUP, zot ti konmans fer dezord, met, kraz bann keksoz partou. Mon papa ti enspekter ki ti ansarz kordgard Praslin ek La Digue, ti aret zot, son louvraz, ti fer en louvraz, ti aret zot, met dan kaso, zot ti ganny anvoye Mahé, e eventually zot ti, en kantite zot ti al zize, ti ankor dan prizon pour bann sot ti fer 2 mwan prizon, 1 mwan, 3 mwan, mon pe zot. E zot ti toultan dir pour dir zot pou ganny revanz lo nou, lo fanmir, pour sa. Akoz, in fact, enn de sa bann dimoun ki ti parmi, zot ti involve dan koudeta apre an 77. E byerezman, mon papa ti kite dan lapolis avan koudeta. Mon krwar zot ti pe transfer li Mahé, i pa ti happy, i ti al lo nou propriyete Praslin, i ti al self-employed, i ti sorti dan lapolis. A bann boug in still dir pour dir zot pou ganny li en zour. En fwa, tanzantan letan epi ti sorti, ti remove en kou, ti move back to Grand Anse, lo en lot propriyete ankor, ti reste la. Toultan mon papa i ganny call. I ganny call, dimoun i koupe. Mon papa in ganny call ek Albert René tou. Deza kote, ganny call ek Albert René ki dir bann threats, bann zafer and so on. Menm de a threaten li, akoz i pa kit pei tou. Me pa mon papa, en papa en tough old geezer, pa per zot. Konpran? Be in ganny call about me. Pour demande ki ou piti pe fer, ou garson, sa enn ki travay Cable and Wireless, konmsi. Si, ki krwar i pe fer, se pa isi laba. Pa ki ti konnen mon pe tap son telefonn, selman, kekfwa ti war mon frekantasyon ek lezot dimoun ki mon ti frekante. Me eventually, en zour, gard ti vin dan lakour, de ou trwa gard ti vin dan lakour. Zot ti, sa letan, mon bann frer i ganny, tou lazournen, mon papa i ganny harass phone call mon bann frer. Si i annan en vol i pase par la, en lotel i kase, gard i vin fouy dan lakour. Kan mon manman i dir, "Mon piti ti pe dormi lao," konpran, mon trwa frer mon annan. Zot toultan, kan zot pa ti reste la osi, zot ti annan landrwa, zot, i annan enn ti reste dan lakour, zot vin fouye, tou, zot harass fanmir antye, throughout the day, zot harass nou tou lazournen dan soz. En zour zot vini, gard i vin fouye, dir pe fer lafouy drog dan lakour avek en warrant. Zot antre andan, zot antre direk dan lasanm mon paran. I sorti ek kaba mon manman, ek kanabis ladan. Dir, "Nou aret ou, Msye Juniville, pour posesyon drog." Pi i al tyonbo mon papa pour al avek. Ti dan lapolis sa letan? Ti pe sorti. Ti kite, be ou konnen ti en Justice of the Peace, JP. Mon pa le ki ti si warrant. Letan mon pe ale pour pran mon papa, mon manman, en madanm ki zanmen in fim en sigaret dan lavi, ni en lalkol. Mon manman i soufer ek migrenn tou son lavi, in mor ek son migrenn. Telman i ti malad. Mon manman i step devan, i dir, "Be, si zot pran mon papa pour al avek, zot pou touy li dan prizon. Zot pou al fer li martir." Zot konnen ki bann revanz zot ti anvi depi toultan. Mon manman i step. I dir, "A, be sa mon drog, mon latizann, sa pour mwan." Zot sarz mon manman, met dan minot, al avek li. Anmenn kot gard sarz li, nou ti rod nou lawyer, zot ti larg li lo bail, i ti al zize, ti kondann 3 mwan prizon, Ile Longue. An menm moman, letan zot ti pe aret li, mon gran frer Gaëtan ti la dan lakour, i ti step in pour zot anpes met minot lo manmi. Zot ti aret li pour obstructing a police officer, i ti kondann 1 mwan prizon pour obstructing a police officer. Mon manman ti al Ile Longue prizon. Albert René ti'n sey ganny son revanz, mon papa pa'n gannyen, mon manman ki'n anmase, wa. Sa ki funny, epi letan nou ti appeal son case. So your mother didn't actually have a bag of marijuana carrying around in her purse? It was an old handbag in a, So they just shoved it in. They must have put it in there because why would my mom have marijuana? You see? You know what I mean? So they could have probably asked if my brother was smoking marijuana or something, but if my brother was or whoever was, my father, he wouldn't just leave it in my mom's handbag. You went straight to my mother's room and you came out a handbag. Parski mon rapel mon ti al vizit mon manman lo bato, zot ti pran li Ile Longue, anmenn li lo Newport pour nou vizit li pour 20 minutes letan i ti dan prizon. Anfen, mon frer ti fer son, mon pa konnen si ti fer son full 3 mwan. Selman letan, sa ki ti quite funny about this thing, letan son appeal ti pase, ti desann Mahé pour son appeal, i ti kot son ser Anse Aux Pins, son appeal in pase, pa ti menm ankour, zis gard i vin Land Rover, selman luckily, sa gard ki ti anvoye pe al aret li, ti vin, mon krwar Enspekter Ina, ki ti en very close family friend, akoz i marye kouzin manmi, in pran sa upon himself pour vin gently, vin pran mon manman pour zot pa met li dan minot, konmsi dir mon vin sers ou, akoz ou'n perdi ou appeal. Prezan pe al prizon, ti menn li kordgard, nou ti al war li kordgard la, epi lannmen zot ti met dan en bato, ti al Ile Longue pour al fer son santans. Ki laz i ti annan? Bon, mon pa konnen, kekfwa dan son, akoz manmi in mor apepre going 10 years now, i ti annan 72 letan, kekfwa dan son late 40s, I don't know. Mon mazinen, mon ti ankor zenn, savedir, that was a long time ago. Mon ti ankor zenn, ek mon bann ser ti ankor pe lekol, mon rapel mon bann pti ser pe plere. Trwa zot. Did your mother plead not guilty then? Of course. Even though she told the police it was hers, she then pled not guilty. The trial took place at Praslin, Praslin Magistrate Court there, and there was an English judge. Bulldog, I call him, because I think he was rubbish. He was just doing what the government told him to do. And yes, he pleaded not guilty. Bernard Georges was our lawyer. He pleaded not guilty. And, but, you know, possession, it was there in your handbag. So, but in those days, we went to State House. We spoke to Minister Bellui and Minister Michel. He was Internal Minister, Mr. Bellui was Defense Minister, I think, and spoke, you know, and we told them, "You know, Mom, doesn't do drugs and all that. You know this is a setup. Mr. Burley was sympathetic, actually. I can't remember Mr. Michel, but who later became a great friend of my mother, because they grew up together. But it was to do with Albert René. It was out of their hands. Albert René wanted, you know, bokou dimoun i vin devan sa komisyon isi, i vin dir pour dir non, dimoun i fer keksoz. Fodre nou konpran, bann letan. Tou keksoz ki ganny fer Sesel, Albert René behind it. Sa psychopath, evil. Sanmenm sa Seselwa pli evil ki'n deza annan Sesel la, Albert René. I donn lord tou keksoz, i annan dimoun i dir i pa corrupt. Lot zour ti annan en madanm pe dir mannyer i donn son statement, i dir pa konmsi. So mwan kapab fer one phone call to Albert René, Albert René authorize something. Good or bad, he can authorize something. Tou dimoun ki fer en keksoz, napa personn ki dan sa bann letan ki deside zot menm zot pour dir, mon a pran sa desizyon pour fer sa. Mon a pran sa desizyon pour, ou ava al kot biro lakaz, si ou le. Ou pe rod en keksoz, sa boug kekfwa ou entitled pour ganny sa lakaz, ouswa ou pa entitled, i pou vire, si i konnen, telefonn State House, State House i a ganny en phone call, i dir, donn sa madanm sa bout later, donn sa madanm sa lakaz. Konpran? In toultan mars koumsa, zot in tande devan komisyon, sa ki vin dir pour dir pa ti mars koumsa, ti napa lalwa, ti annan en boug ki kontrol tou keksoz isi. In kontinyen dan son bann soz, sa zafer ek nou, pa ek nou, in kontinyen koumsa toultan. Nou tou nou konnen ki mannyer ti marse. Parey mon'n dir, Mr. René had his day. In ganny, pa'n ganny mon papa, in ganny mon manman, but he had his revenge in a way. Konpran? In break en kantite fanmir, sa boug li. Si mon zis mansyonnen vitman, letan mon ti Langleter, 1984, mon ti ganny en phone call sorti Sesel pour fer mwan konnen pour dir mon bon zanmi Alton Hatim ti'n disparet. Zot pa ankor war son any sign of him. Sa en lot keksoz ki ti byen tousan ankor, akoz 2 minit ki mon ti ganny sa call, mon ti pe koze bann lezot manrmay ki dir nou dir pa pou war Alton zanmen ankor. Si in disappear Sesel, bannla pou touy li. Sa bout ki la mon'n koz lo la. Were you in touch with Alton prior to his disappearance? Oh, yes, regularly. I saw him all the time. He was part of our little team that we had here. And he took over, like I said earlier, every time I used to take Simon around town, when I had to go to work, he was the one who sat with Simon in his car. Simon would drive his car on his own at night because although he didn't have a full license, but during the day, obviously, he had to get someone there just in case the police stops him, you know, so. I mean, was he more visibly resistant to the government activities? Definitely. Alton made trips overseas also, and he met up with Gérard on, I think it was Réunion Island. Could have been Mauritius, but I know he went there because he met Gérard there, and before his disappearance. And yes, he did meet up. He did play an active role, and he was a very secretive chap also. You know, he wouldn't talk much and everything. And I know someone spotted him. It was unfortunate because the story goes that someone spotted him on the plane coming back from Mauritius, but that someone also spotted Gérard in Mauritius. So they told the authorities about it. So they link up and they start following him all the time. Was that soon? Prior to son disappearance. Wi, wi, wi. Pa ti lontan apre. Pa ti lontan apre ki, akoz pa ti tarde, pa bliye konman Simon ti sorti deor, ti vini. 3 months later, he was dead. Alton osi, letan i ti ale, pa'n tarde pour soz li. Kanmenm, nou konnen ki Simon, la prezan in sorti ki Simon ti pe plan zafer pour met bonm and so on. Selman i pa ti sa tonn eksplozif parey sa lot msye ti dir, akoz ti pe en pti pe difisil pour Simon mars ek en tonn eksplozif. Si ti annan sa kantite lo son zepol aswar pour al met an vil, i pa ti pou ganny ariv kot sa building, manke ti pou fatige, pov malere. Mon ti pe travay Bon Espoir sa zour bomaten, letan mon ti ganny en call by Ralph Volcere, mon koleg London, ki ti dir mwan, Gerard has been shot, selman i ankor vivan. Epi i call mwan 10 minutes later, i dir mwan, Gerard in mor. Mon rapel mwan, mon ti vreman, vreman, vreman upset, ankoler, and so on. Mon ti desann anvil. Mon rapel mon ti al kot lapos anvil. Mon ti pe dir ek tou dimoun ki pase, Albert René in touy Gerard Hoareau Langleter. Mon krwar mon ti'n go en pti pe over the top. Akoz mon ti ganny en warning by en dimoun ki ti travay State Security, ki ti pase, ti vin dir mwan, fodre mon sorti, mon ale. La mon vreman ti ale, mon realize pour dir petet i pa en bon lide. So, mon ti pe actually dir tou dimoun anvil, kot Barclays Bank, kot lapos, partou, si zot in tande pour dir Albert René in touy Gerard Hoareau Langleter. E dimoun ti per, ou mansyonn MPR, ou mansyonn Gerard Hoareau, tou dimoun i kasyet. Prezan mon pou koz en pti git lo de fwa ki mon krwar zot in attempt pour touy mwan. On the 29th of October 1985, it was a Tuesday. Reason ki mon mazinen ti egzakteman sa dat dan mon lespri, akoz zis luckily avan mon ti pe vin Sesel, mon pe fouy dan mon vye keksoz, mon ti war mon diary Cable and Wireless of 1985. I annan en not ladan ki authentic, ki mon ti ekrir sa zour. Ti pran en attempt lo mon lavi. Sa by chance mon war mon diary. I met, mon ti'n pretann mon zanmi apel Linden, i sorti Praslin, i ti annan en bato isi Pointe Larue, kot La Roue Glace ti pe ganny fer. Be i vin, i sorti Praslin toultan. I ti zanmi mon frer an realite, selman mon ti annan en loto, be mon al travay, i vin kot mwan, i pase, mon madanm Jane, i reste kot nou ansanm. Tanzantan mon pret li mon loto pour li al vizit son bato. Letan pe ganny fer, epi letan i ale, mon drop li lasose pour pran bato Msye Grandcourt, pour li al Praslin, ouswa avyon lo airport, pour li ale. En zour, mon ti'n pret li mon loto, le 29 Oktob 85. Mon al travay, letan mon fini mon night shift, mon desann anvil. I zwenn mwan kot Cable and Wireless. Mon ti'n fini move sorti reste Saint Louis la. Saint Louis kot zot ti tap mon telefonn toultan, kot zot ti deza vin, mon bliye dir avan, zot ti'n deza fouye kot mwan Saint Louis de fwa, at least de fwa mon pa ti la, mon pe travay, zot ti vin fouy dan lakour. En fwa mon ti la, zot ti vin fouy, gard ti vin fouy kot nou, pe rod materyo anti-gouvernman, pe pour akote. Mon kapab bet pour kek keksoz dan lakaz, mon ti pe reste kot en zanmi ki ti lekol ek mwan, ki son paran. Bon, pa ti, akoz mon paran ti Praslin. Me letan mon ti move Leniole, ki ti Casuarina Estate, ki ti vreman lwen, fernwar partou, mon ti en pe per pour reste laba anler, selman mon ti'n ganny en lakaz, mon ti pe al aste. Ti annan en lakaz ki en foreigner ti'n ganny, ki ti ganny deporte Sesel, sa lakaz Madanm Lanza ki ti ansarz, mon ti'n konmans lwe avek li, mon ti pe aste 80 000 roupi. Zoli lakaz, trwa swimming pool, trwa lasanm, zoli landrwa. Konbyen la mon krwar i vo 10 milyon. E sa zour Linden i vin zwenn mwan anvil, i dir mwan, boy, mon annan en keksoz pour mon dir ou, i pe tranble, i dir mwan, kote ou pe ale? Mon dir, mon pe mont Leniole, i dir mwan, pa bezwen al Leniole. Mon dir, akoz? Mon pe dir ou, mon pa pou kapab koz ek ou la. Demen bomaten, letan ou vin zwenn mwan, vin zwenn mwan, nou ava koze la, mon depese la, akoz mon en pe worried, konmsi fodre ale, drop mwan dan lakour vit, mon pa bezwen mont Leniole, akoz mon'n bat ek trwa boug ki'n aret mwan dan loto Leniole. In donn mwan en brief detail, vre lannmen mon met li, mon pa'n monte, mon'n al dormi kot Sam, sa vye zanmi ki mon annan Saint Louis, mon'n reste la, mon'n dormi. Akoz mon madanm ti konnen, tanzantan si mon dormi anvil, si mon pa monte, i ok, akoz li son frer ti share lakaz avek nou. Ti annan dimoun pour look after li laba. Lannmen i rakont mwan, i dir mwan letan i ti pe desann kot Basin Leniol, konman i pran sa bout semen la, 1122 i aret li dan loto. Blok semen devan li. Vini trwa zot apros loto. Letan i fer desann vit, zot war li dan loto, i dir, "Ki ou fer dan sa loto?" I dir, "Be sa loto mon zanmi, pret mwan." I dir, "Ah, ok, nou pe zis fer spot check nou, napa problenm, kapab ale." Mwan, mon ti pran sa konman en attempt lo mon lavi. Si mon ti dan sa loto. Depi sa zour, mon ti bezwen sanz tou mon pattern al travay. Mon desann 4 er apremidi pour mon al travay, 10 er diswar mon pe al travay mwan. Mon desann 4 er, mon asiz anvil pour mon pa kapab mars aswar. Akoz mon ti travay shift, evening, day, epi night. Letan mon al mon night shift, ki konmans 9 er diswar, mon desann anvil 4 er, mon asize kot en zanmi, ouswa mon al dan klib Cable Wireless, mon asize, esper bis 9 er edmi diswar. Lannmen mon fini mon shift, mon pran mon loto, mon al kot mwan. Letan mon al travay apremidi, 2 er, ki fini 9 er diswar shift, mon fini travay, mon dormi anvil kot mon zanmi, mon madanm i konnen mon pa pe monte, mon fer sir toultan i annan dimoun kot lakour avek li, mon pa monte. Prezan mon pa'n kapab mont dan lakour ditou, ditou, akoz sa mon pa'n kapab sorti ankor zanmen aswar pour mon al marse, and so on, akoz pa lontan apre sa, en lot mon zanmi apel André Hoareau, kouzen Gérard Hoareau, in mor li osi, pov André. Mon zwenn li anvil, labitid, nou al pran en drink and so on, epi mon mont lao Leniol, kot mwan, reste lazournen, nou dezennen, bann zafer, mon ti off sa zour. Letan pe ale dan pti 7 er diswar, i dir mon drop li kot li, Plaisance, kot i ti reste, mon dir li, mon pa pou drop ou, mon pa kapab mars aswar, mon zanmi, so mon pran mon loto ale. Demen bomaten, ou a tourn avek, mon off demen. Lannmen, letan i vini kot mwan, i dir, me pa tonm, konman i tonm anba kot Basin, en loto i met lalimyer on, sorti dan fernwar, deryer li, i speed up, loto i speed up. Zot tay ek li, zot blok li kot semen St Louis anba, kot pou zwenn ek main road, Leniol anba la. Ankor, i ouver vit, zot war pou dir mon pa dan loto. Mon pran sa konman en attempt lo mon lavi ankor. Prezan la, mon sanz tou sa, tou sa pattern, pa kapab mars aswar, pa al okenn par and so on. Akoz prezan mon ti pe konmans sispe pour dir kekfwa Albert René ouswa en dimoun dan gouvernman in konmans mazinen pour dir annan dimoun pe donn lenformasyon deor lo zot. Zot pe esey met one ek one together, lekel dimoun ki travay isi, ki kapab fer keksoz koumsa, knowing mon history avan and so on. Akoz back in 1985 menm, en zour nou ti pe travay Bon Espoir, nou ti ganny lanons pour dir Minis Defans ek en delegasyon i anvi vizit Bon Espoir. Mon manager ki ti la, ti dir mwan konman mon ti lo sa shift, ti pou tonm lo mon shift, mon ti a kontan ou entertain zot, montre zot kwa ki pase isi. Be i ti vini, letan i ti vini, mon ti bezwen montre li tou bann keksoz enternasyonal ki mannyer marse. Ek son delegasyon, General Manager Cable Wireless, tou ti la ansanm. Mon ti montre li tou keksoz mannyer marse. Mon krwar zot ti'n ganny en konpran byen prezan pour dir Bon Espoir is a very dangerous place, konmsi war. Akoz, unbeknown to us, zot ti konmans met solda vey Bon Espoir, nou pa ti konnen nou. En zour Sanmdi, 5 er bomaten, enn nou gardyen i demann mwan permisyon si i kapab al fini son shift boner, i pe al bazar pour al vann son legim. Normalman i fini 7 er bomaten, 8 er, pa 5 er. Prezan mon dir li ale. Letan i vini, i tournen la, i ouver, i dir mwan konman, i annan solda dan lapay anba. Akoz zot pack up early, 5 in the morning, zot konmans pack up, zot ale, zot annan latant, zot vin tou le swar, zot kanp anba, zot ale granmaten. Be, akoz mon rapel, prezan la, mon ti konmans, prezan, konmans per pour al travay aswar, mon ti vreman per, akoz Bon Espoir i annan kot main office anler, epi anba kot satellite dish i ete, dan bann kominikasyon. I ti actually the only landrwa Sesel kot ti kapab ganny live televizyon, avan ler televizyon ti ganny entrodwir Sesel. Mon'n get en kantite football, World Cup, anler laba anler, annan dimoun ti anmenn dimoun tou gete tou. En pti, pti televizyon koumsa, kot ou ti bezwen, ou ti annan satellite connection, ti kapab anmas bann transmisyon ki pe al partou, and so on. Be tazantan, nou ti annan en pti problenm anba dan kot satellite dish ti ete ki ti annan en align, dish pa ti align byen. Toultan ti fer kominikasyon, i kapab vin en pti pe, normalman i align son lekor, be ti annan en kestyon, ti bezwen al aziste toultan. tou le 3, 4 erdtan. Mon ti'n aret ale akoz mon ti en pe per pour desann. In the end, mon ti eksplik mon manager, ti, be sa gardyen ki ti la ti bezwen desann ek mwan toultan, fer sir dimoun desann ek mwan pour al anba. Mon ti per pour al mars sa pti bout 200 met pour al anba dan montanny kot sa dese i ete. Akoz mon konnen pour dir ti annan larme dan soz la. Prezan, Can I ask you, sorry, so when the first attempt, the three men out of S1122 approached the car, do you know the identity of any of those three men? Actually, I was hesitant to mention that because what my colleague told me, which I found a little weird, he told me it was a Mr. Antoine, but he didn't say it was Joassaint. He actually gave the name of his brother, which I found really weird because he was also a police officer to his brother. He was a superintendent in the special branch. And I said to myself, why would he be involved? I was saying maybe I misheard him. That's why I wasn't going to mention the name, but he was an Antoine that was there also. But because I told my friend, I said, because normally anybody who will be in that car will be that Antoine Joassaint. It wouldn't be that one, his brother, because he was a totally different person. What was his brother's full name? Michel. Michel. Yeah. But that stayed with me for a long time. So why would it be? I said, I'm sure my friend must have made a mistake. But he said he knows them. So I don't know that bit, but I know there were other people. To be fair, also, those people from State House, I don't remember many of them. I was very, very young. You know, I remember Rosette and Antoine, those two, because they were always, every time we were Beau Vallon, me and Simon smoking a cigarette in the car, they were next door to us, you know, so I remember those two. But not the rest of them. And the second person also, the second time that Mr. Wara was stopping my car, those guys there, I can't recall who they were. You know, I never, you know, all I know is I was really scared, and I know something was going to happen. So that fateful morning of 29th November 1985, when I heard from London that Gérard had been shot, that they decided that was it. They, you know, oh, yes, of course, very important. I had a call from London and told me that, I want you to take all those, in Creole, mon ale, en dimoun telefonn mwan, part of the MPR leadership, Mr. Chow was involved also, dir mwan, pran tou sa bann tape, anmenn kot British High Commissioner pour zot. Mon dir, really? I dir mwan, wi, wi, anmenn kot British High Commissioner anler, i pou ekspekte ou, pran tou sa bann tape, tou, so, ti annan apepre 10, 12 tape, whatever, 15, anmenn kot British High Commissioner dan British Embassy, Victoria House. Be mwan, mon desann anvil, mon desann anvil ek sa bann tape plastik dan loto. Mon park deryer kot State House i ete, prezan mon pou al anler kot British High Commissioner. Epi letan mon pe monte dan peron British High Commissioner, mon mazinen en kou, mon dir, si konmela en dimoun ki travay la andan i siport gouvernman Albert René, i war mwan pe fer sa, in eavesdrop, in tann mwan koze, epi mon pe handing bann tape. Mon krwar pour dir mon pa pou kapab kit Sesel. Mon krwar pour dir mon pou mor. Mon come back, prezan i fer mwan mazinen keksoz ki ti arive avek David Fisher, the American ambassador, ki ti al koz ek Albert René lo Michael Hoffman ek son bann zanmi, ki si US ambassador ti kapab leak sa lenformasyon, intentionally or not, i ti fer, e Hoffman ti perdi son lavi, mon dir, mon pa pou al kot British High Commissioner, mon tourn ek mon bann tape, mon kit, kot mon ti kite apre. La prezan, epi letan bann la, zot ti'n telefonn mwan ankor, mon dir zot non. Mon dir mon a fer en lot demars avek, pa pour soz. Prezan, zot telefonn mwan ankor, 2, 3 days pli tar, i dir mwan koumsa, bann Mr Paul Chow, konmsi and so on, i dir Mr Paul Chow, i dir mwan koumsa, i dir, nou le ou kit Sesel deswit. Right? Anytime now, tomorrow, if you can, what time, akoz bann la pou touy ou. Nou'n ganny lenformasyon ki bann la pou touy ou. I annan dimoun ki, osi, ti annan zot dimoun ankor ki travay pour zot ankor, and so on, ki zot konnen, i dir, nou'n ganny lenformasyon bann la pe aranze pou touy ou, fodre ou kit Sesel. Prezan mon demande ki mon pou fer, mon al Cape Baie Noire, la mon koz ek Msye Lablache. Mon'n zwenn mon manager, engineering manager, Mr Woodlock, I think, I can't remember, anyway, en Angle. Mon koz ek li, mon eksplik li, mon dir, "I am in trouble." Mon pa nonm li bokou bann zafer tape and so on. Zis mon dir li, "I am in trouble. Mon involved dan anti-government activities. Mon pe sey touy mwan, I need to go away for a while." I pa'n le donn mwan konze, i dir mwan, "Ou annan en contract with Cable and Wireless, you just come back from the UK, you have a contract, you can't zis ale koumsa menm." Mon'n ale, mon'n koz avek Msye Lablache ankor, i dir mwan, i ava koz ek Msye Payet, ki ansarz Seychelles Telephone, was also my dad's first cousin also himself. I dir, i a transfer mwan dan Seychelles Telephone lo konblaz, mon pa travay shift, mon travay 8 to 4. Mon dir, be ki mannyer sa pou anpes zot touy mwan? Mon retourn ankor, e Msye Lablache i dir mwan koumsa, apply konze 21 zour, marye, dir ou pe al honeymoon, mon ava aprouv ou konze pour ou. Mon desann anba kot lofis, mon afise. Mon krwar mon konn midi afise. Bon, en pti kou, nou de Jane, nou marye, i donn mwan, ti'n ariv Desanm sa. November, relativman November, December, in ariv Desanm, nou marye le 13, le 12 Desanm. Parey sa sanson, le 12 Desanm, non? Marye le 12 Desanm, mon pran en avyon, mon mont Langleter, mon vann mon loto, tou mon personal belongings, mon tonton Praslin. Mon pa dir personn nanryen, mon anbarke lo Air Seychelles, mon mont London pour al honeymoon. Letan mon marye Langleter, mon ti ganny en pti pe problenm avek imigrasyon akoz i ti nwa pour dir mon ti overstay mon previous stay, letan mon ti pe lekol, me mon ti annan permisyon pour overstay. Mon pa'n anmenn sa papye ek mwan, mon ti eksplik zot pour dir mon ti pe lekol, mon course ti extended. In reluctantly les mwan antre. Parski mon dir granmersi, letan mon sorti deor, mon ti ganny aprose by de, turn out to be de detective from Scotland Yard. Enn i apel Detective Hickey, mon ankor mazin son non. In dir mwan, zot ti konnen mon pe vini, alor zot pe fer sir ki mon pas imigrasyon, pa mon ganny detain lo imigrasyon. La mon'n pase, zot a war mwan apre pour zot le koz ek mwan lo bann konversasyon ki Ian Whittle ti fer lo so bann zafer koumsa. La, e vre, zot ti vin interview mwan apre son next day, epi mon'n ariv Langleter, letan mon'n Langleter, mon'n apply lazil politik, sooner or later, e pa ti pran mwan lontan, letan mon ti al mon interview, pa ti pran mwan lontan, in fact, mon ti ganny web avan, mon bann frer ti'n apply avan mwan, zot pa ti ankor ganny larepons. Mon ti ganny asylum straight away. Epi mon pa'n tarde, mon'n ekrir Home Office, demann permisyon travay, i dir mwan napa restriksyon, ki mon'n fer, mon'n al travay dan biro MPR dan Londres avan. Pour mwan, se mon papye, mon'n travay dan biro ki ti mon louvraz, mon welcome tou bann refugees ki vin sorti Sesel lo airport, and that was regular. Every Thursday morning, 5 on British Airways, I had three or four clients at least, refize Seselwa ki vini. I annan bann broken men, kantite zot. Bann grown men ki vin Langleter, anmenn zot lakaz, rod, mon zanmi Didier Confin, anmenn zot rod lakaz partou, Social Security, help zot ek tou zot form, ranpli tou keksoz, apply zot asylum pour zot. Mon ti actually run biro MPR, Paul Chow ti ansarz, mwan mon ti sekreter sa biro konmsi. E biro MPR ti actually dan mon lakaz, mon ti pe reste dan Langleter, mon floor anba, mon reste anler, biro i anba. But tou dimoun ti vin process zot aplikasyon lazil politik la, mon help zot tou. Al ankour ek zot, fodre kot Amnesty International, anmenn zot kot UKSCA, bann lorganizasyon, Home Office, pour interview, mon ti, en kantite pa ti koz byen Angle tou. Annan bann dimoun parey mon dir ou ki vin Langleter, ki ti annan zot propriyete, lakaz, Sesel in ganny sezi. Letan mon zwenn zot, ou war bann broken men debarke lo airport, anmenn zot dan bann lakaz konstri, zot pou reste ladan. So, i annan ki plere tou. Bann ti forse kit Sesel, konmsi tou, akoz sa psychopath Albert René. Epi mon zis kontinyen la avek mouvman MPR, nou vin SNM, Seychelles National Movement, mon ti vin zot Chairman of the Youth Movement, epi mon ti ganny en plas dan Executive Committee SNM Movement. Ziska ler miltiparti ti deklare, selman letan miltiparti deklare, mon ti'n join Mr Mancham dan son crusade for democracy. And mon ti kit mon louvraz British Telecom pour mon part dan delegasyon Mr Mancham, mon ti desann Sesel in 1992, mon ti fer 3 mwan isi. Epi mon retourn Langleter. E mon ankor Langleter. Mon pa ankor retourn net. Sesel i fer mwan 35 an. Prezan, mon krwar nou fini deza swazir ek Sesel. I pa parey, tro bokou, tro bokou, tro bokou sad memories. When you were still at Bon Espoir Station, ou'n ekout bokou bann konversasyon bann dimoun ki dan gouvernman. Eski ou ti annan okenn clue of the guy who killed Gérard Hoareau, actually? Sel keksoz ki mwan, mon napa clue otreman, zis mon ti sispe en keksoz ki mon ti tande o telefonn ki krwar ki sa dimoun ki ti touy Gérard Hoareau ti desann Sesel lo en flight. If it's true, I don't know. Mon ti tann sa konversasyon, en dimoun pe koze, pour dir, epi en bout ki ti vin sorti lo la, mon ti pas sa lenformasyon ek bann la dan Londres pour dir, sa dimoun ti vin transit, ti desann Sesel lo en avyon, ti pe transit pran Kenya Airways, pe mont lo la, Msye Ritchie ti al on board, ti al war sa dimoun. Selman, that could be far-fetched, be mon ti tann en bout konversasyon. That's the only clue to do with Gérard Hoareau, akoz nou konnen pour dir letan Gérard ti ganny shoot Langleter, bann la ti, mon krwar, tard en pti pe tro bokou, konmsi pour realize pour dir en political killing, pour zot kapab petet seal the airport, pour si avan dimoun, sa dimoun ti annan plenty of time pour li go to the airport, pran en flight out ki ti'n rezerve and so on. Avan ler zot ti realize pour dir this is a political murder, Gérard was the opposition leader. Bon, so mon ti konnen apre, pour dir, si Gérard pa ti'n ganny touye, mon kapab mansyonn sa, si Gérard pa ti ganny touye Novanm, son following year, very early, ti pou annan en coup attempt Seychelles, ki Gérard ti pe plan. And he was very sure he was going to be successful this time. Mon poz kestyon akoz serten non ti ganny mansyonnen, eski en dimoun dan gouvernman ki kapab kit Sesel, li vin Langleter, touy li. Mon pa krwar, mwan. Apre i retournen. Mon pa krwar. Nou ti konnen osi ti ganny mansyonnen pour dir zarm ki ti shoot li ti sipoze mont dan Seychelles, dan diplomatic bag and so on. Sa petet i vre, me selman, mwan, personally, mon pa krwar en dimoun sorti Sesel pour vin touy Gérard Langleter. Si ti en Seselwa ki ti'n touy Gérard, nou ti pou konnen. E premyerman, letan zot ti pran, zot ti lwe sa lakaz opposite kot Gérard ti reste, ki sa dimoun ti pe hide dan sa lakaz, sa ti sorti an kour Langleter dan trial, sa bann boug ki ti tap son telefonn, pour dir zot ti vini bomaten, letan ti pe antre dan lasanm, enn sa detective ki Ian Withers ti met la, ti dir, "Kanmarad mwan, you can't go in there, there's a man here doing his business." Zot ti la, sorti dan lakaz opposite kot i ti soz. Epi sa boug in fer son louvraz, son loto ti'n pare la pour li ale, in deswit in ale. E I'm pretty sure i pa en Seselwa. Ti pou bezwen Seselwa ki konn Londres byen, akoz sa dimoun ti pran son loto, ti ale pour li drive, pour li, ou pa pou sorti Sesel, mont Langleter, si zanmen ou'n ale pour kapab sorti Edgware, in North London, pour drive pour al Heathrow Airport dan en loto. Pa fasil. Ou pa pou konn semen ditou, believe me. Tro bokou. Mon pa krwar en dimoun, non. I posib. Mon personal belief, i non. Zot, en kantite dimoun, i fer en kantite bout ki zot ti met lo la, lo bann dimoun ki asosye, menm i nonm non de dimoun dan semen ki Langleter, ki ti pe lekol, i konnen, sa ba, mon pa krwar, mwan. So, pa tro. And you said the police were there, the inspector was there to meet you at the plane. Yes. And they were interested. Not at the plane, after immigration. Okay, after immigration. Just in case I get caught at immigration. Okay. And they were interested to know about what your over listening into Ian Withers' telephone calls with Seychelles? Or? Yes, Ian Withers was in Seychelles. He was calling his colleagues at his office in the UK, and he was asking questions every day about, you know, if his name has come up, has anybody tied him to the murder of Gérard yet? His name come up in the newspaper, what are they saying about him, you know, if they're blaming him and all that. But how did the inspectors know that you were listening into his telephone? They were told before because Gérard's murder was being investigated, and obviously people like Paul Chow mentioned to them that I might have information that, because they came next day and I was quite red-eyed, a bit drunk because I had a party when I got there, and they came on a Sunday morning, 7 a.m. they knocked at the door, two of them, and took 2 hours to talk to me. I was like, you know, trying to sleep here, guys, you know, so. But, and then that's what he told me, that, you know, this is gonna go on record in case one day we have to, it was on the 7th of November 1985 that Mr. Berlou visited the Bon Espoir station, actually. That was also in my, I found this in my diary. 7 November 1985. That's when they realized that tapes can be, you know, and Gérard had not even been murdered yet. Pti pwen ki enportan dan the whole scenario. Sa telefonn ant Madanm Angela Ritchie, yes, avek Msye René. Yes. Ou ti ekout sa, ou? Wi. Ki ti pe dir exactly? Ki zot ti pe dir exactly? Zot ti pe aranz en plan pour touy Gérard Hoareau, Maurice, 1985, at the Indian Ocean Game. Zot ti pe diskite ki mannyer son plan pou marse, sa dimoun pou vin Maurice, sa dimoun pou i annan kontak. Zot pa ti nonm non, zot dir so and so, you know, A, B, whatever, pou pe vini, i pou la. Li i konnen ki pou fer, i annan son dimoun ki pou zwenn, Gérard pe vini tel dat, pe vin Maurice, in fini pey son pasaz, in fini book son pasaz, i pe vini, i pe reste kot Simon Mondon, Maurice. Ou prezan, gete ki loportinite ou gannyen pou touy li. Konpran? Prezan, li Angela i pe dir avek René pour dir tou zafer i pe aranze, pa trakase, konmsi René pe dir fer sir sa misyon i go ahead, konmsi sa i arive. Akoz Gérard i en thorn pour li, right? Obviously, pa nou konnen, pa'n arive, e pa'n tarde pour arive 3 months later. Ki ti ou reaksyon ler ou fini tann sa konversasyon? Ki aksyon imedya ki ou'n pran? Mon pran telefonn deswit. Bon, mwan, mon telefonn mon zwer Angleter, mon dir, bannla pe al touy Gérard Maurice, fer sir pa al Maurice ditou pour Indian Ocean Game. Prezan bannla zanmen, letan mon ti donn bannla lenformasyon dan Londres la, they always believe what I tell them because it was, they knew that that was, that is it. Anything ki mon ti dir zot mon tande la, akoz ti annan en lensidan, mon pa pou koz lo la, ki mon ti dir lo en dimoun ki sa bann dimoun ti deny en kantite, e Gérard ti mansyonnen, dir non, non. Li ki'n dir nou, si in dir nou, i vre. Akoz sa en louvraz ki pe fer pour nou Sesel. Twa ki dir nou, nou pou believe. Konpran? Was there any indication that the Mauritian authorities were aware of this plan? I don't think so. Just like the UK authorities, mon pans pa, parski mon pa krwar pour dir gouvernman Maurice ti pou, nou konnen pour dir i annan en gran zanmi, Msye Paul Bérenger Maurice, ki ti isi zour koudeta. Selman i pa ti pou en dimoun menm pour toler en keksoz koumsa, mon mazinen. Epi, non, mon pans pa. Very much doubt it because I think it was something that was gonna be done illegally, just like the one. I think sa plan i menm plan parey in fer London. En dimoun ek en rifle i vini shoot Gérard. Konpran? E manke ti menm rifle ki'n servi London ki ti pou servi Mauritius. And manke the same person ki ti pou al Mauritius ki'n vin London pour touy Gérard. Sa bann tapes ki ou ti annan i ankor la? I posib i ankor la, Madanm Purvis, selman i pou difisil akoz i pou incriminate lezot dimoun ki plito nou pa mazin sa bann tape. Well, now you've really spiked my curiosity. I'm even more interested in the tapes now. Komisyon i la pour dekouver laverite. Si sa bann tape i kapab ede pour war anything important, to be useful. Akoz nou bezwen levidans, exhibit. I mean, nothing, I mean, anything that we listen to can't be used anywhere else, right? In our proceedings, we're not a commission that seeks to prosecute people. We seek to facilitate understanding, bridge division, and bring reconciliation. Yes. But in terms of understanding the context of everything, the tapes would be very interesting to us. He's probably listening to me. I'll try, but he did tell me to one good deeds and so on and so forth. Annan dimoun pa le aksepte pour dir sa bann keksoz in arive, ki la zot sans pour aksepte, pour dir in arive, pour demann leskiz sa bann dimoun. Mon krwar pa si napa okenn dimoun ki anvi touy zot or anything. Akoz, fodre mazinen, 42 an, annan menm gouvernman ki ankor o pouvwar, savedir nou en nasyon byen pasiv, en, pour nou. Menm laplipar bann landrwa ki kot annan koudeta, Lafrik, partou, i annan dimoun, i al lontan, me pa kantite letan. Menm gouvernman pour nou, la. Selman, savedir, i montre ou pour dir Kreol Seselwa isi, zot parey, you know, zot, mwan personnelman, selman, mon pa pou zanmen forgive sa bann, sa diktater ki ti o pouvwar, bann keksoz ki'n fer. I pa la osi pour forgive li. E mon'n war tro bokou keksoz ki'n pase, mon'n war tro bokou zanmi ki'n mor, ki'n disparet. Konpran? Mon konn tou sa bann dimoun ki ti dan larme an letan and so on, konmsi mon war zot vin koze, konmsi mon krwar zot, you know, sa lot zour mon war en komandan larme pe koze, i pa konnen ki bor i ti ete zour mersener ti anvair Sesel, i pa konnen ki bor i ti ete egzakteman zour rebelyon Sesel. Mwan, mon konnen ki bor mon ti ete zour rebelyon, lo anba en pye koko Saint Louis pe asize. Mon konnen ki bor mon ti ete lo en avyon sorti Libya, zour mersener ti vini. E ou en dimoun ki ti involve dan larme, ou bann, the two of the most historic event of our country, you don't know where you were? Come on. Pull the other one, non? Ou bezwen konnen ki bor ou ti ete. Non, tou dimoun, bann keksoz koumsa i tous ou ki'n arive dan pei, dan ou lavi. Ou bezwen konnen ki bor ou ti ete. I parey ki bor ou ti ete zour ou piti ti ne. Bon, parfwa, dimoun ki deside oubliye. Conveniently, zot oubliye, ou zot, sa deside oubliye. Deside oubliye, wi. Me i annan tablet pour sa, anfet. Non, kekfwa. Bann tablet amnesia ki zot pran, kekfwa. So, i en pe sad ki'n arive and so on. Mon parey, zot pe fer, la, i la, vini, vin dir soz, konpran? Akoz, mwan osi, mon'n perdi. I mean, pour mwan kit Sesel, ti en keksoz, zanmen mon ti pou kit Sesel. Zanmen. Mon ti annan en fantastik louvraz ek Cable and Wireless. Mon'n fer keksoz Cable and Wireless ki mon'n fer, ok. Mon pa pou demann pardon pour sa ditou. Akoz mon'n forse fer, akoz mon pe ganny viktimize dan mon own pei, mon pe war mon bann zanmi pe mor, pe disappear. Mon'n deside, dan mon pti fason pour mwan, pour help out. Mon'n sey help out, e mon pa ti per pour fer li. Mon konnen pour dir ti en gran, gran risk, akoz mon ti kapab perdi mon lavi pour sa, akoz ou pa tape konversasyon sa boug. My friend, right? So, mwan, mon pa care, mon'n fer li, mon pa ni pour demann pardon pour sa, and so on. E pour mwan kit Sesel, parey mon dir ou, mon ti fek, mon dan nou lakaz L'Union, and so on, ti pe pran mon loan pour mon aste mon lakaz, pour aste en lakaz 80 000 roupi. Zoli lakaz, swimming pool, tou keksoz. Mon'n perdi tou sa, kit deryer, mon'n ale, mon'n perdi mon karyer ek Cable and Wireless, ki mon konnen mon ti pou kontinyen monte ladan. Mon ti pou tourn ankor, training, tou keksoz, mon'n perdi tou sa, mon'n ale, pour mwan al asize dan lafreser. So mwan, on the plus side, letan mon'n ale, luckily pour mwan, mon ti deza annan en kalifikasyon, epi mon'n ase byen lekol. Mon, i pa'n difisil pour mwan, parey mon dir, mon'n antre British Telecom. La, mon pa'n tape call selman British Telecom, en. Mon pa'n fer. Mon'n deza ekout enn de konversasyon, selman lokal, lokal, konpran? Epi mon'n, toultan mon'n laba, epi mon'n kite pour mwan desann Sesel, akoz mon ti pe join Msye Mancham dan son crusade. Epi mon'n war pour dir Sesel pa'n sanz ditou, en. Apre, kanmenm, miltiparti, mon'n tournen, mon'n travay ankor dan kominikasyon, mon ankor dan kominikasyon, mon'n en very, very good job. Mon lev tar, mon fini boner. Mon madanm toulezour i dir mwan sanmenm sa. Ou pa al travay, ou 10 er, mon dir, taler, be mon annan en bon louvraz, mon travay letan mon anvi al travay. Epi mon settle, mon annan mon bann pti zanfan, mon toultan dan en bon pozisyon, mon pa'n, you know, mon pa'n soufer, se sa lafreser. Mon al get foutbol, Liverpool dan Sanmdi. Bon, mon fer sanpyon, wi, mon drive mon al Liverpool, mon al get foutbol every tanzantan. Mon fan Liverpool, mon al get Langleter zwe, mon cricket, mon ti zwenn Madanm Purvis lo airport lot zour, mon ti help pour aste en SIM card Langleter pour, ou rapel, dan W Smith lo airport. Ah wi. Well, well. Small world. I didn't realize who you were. It was me who was trying to help you buy your SIM card, yeah. E byen, Msye Jacques, konman mon sapo toultan, mon sapo. Fer ki mon mete, wa. Dakor, pa I mean, you've got a very interesting story, you know, but you were very lucky. I think. You know, you were playing a dangerous game. I think I was. I get shivers every time I think about that. And every time I think that night at Laniel when they stopped my friend in my car, I was like, I remember going home shaking like a leaf. And I said, that was close. That was close, you know. I knew they were following me during the day sometimes also, but I thought they can't know what I'm doing because I don't get involved in anything. I don't go to town. I don't hang around with anyone anymore, you know. So because of that, I remember every time I used to go my night shift at Bon Espoir, I used to carry a dagger with me tied to my legs. I had a dagger there. And I used to make sure I sit in front of the bus, Cable Noir bus, to make sure in case I need to jump out. And I always told my friend, you know, that not anybody stop the bus. You cannot stop. You have to drive Montagne Posée Road to go to Bon Espoir. No one lives there, you know. And your instincts told you not to drop off those tapes at the British. Yes. Yeah. Yes. I was halfway there, literally up the stairs. And I changed my mind. Yeah. And Fisher came to my mind straight away. I said, what happened to Fisher? Why did Fisher blag to Albert René? Exactly. He went to Albert René and told him. Yes. Yeah. And I said, what if the British High Commissioner also says something innocently, or someone who works there says I delivered a package there? And they left Seychelles. No. No, they're still in Seychelles. Yes. Because I was wondering, how did you get them out, right? Yeah. You trapped me there. I was just wondering, how did you get them out? But now I know they're here. We do have powers of search and seizure. I'm joking, right? I am joking. My grandchildren are watching. Hello, Fifi. Any more questions? No. Thank you so much for coming, Mr. Duneville. I mean, it was a very interesting story that you have. I think you're a very lucky person at the end of the day. Thank you. And I can imagine it is very sad to come back here when you lost people that were very, very close to you. So our condolences. I mean, we feel like we know those people now, right? Even though we don't. But we are very committed to finding out exactly what happened to them. And I think we know why it happened, but exactly what happened. We have no further questions for you unless you have any questions for us or anything you would like to add. No, I'm okay. I'm happy with the commission. I'm very pleased this is happening. It's a little, you know, wish it had been sooner, but when most people were still alive. But it's top job. Keep it up, and very pleased. Happy. Thanks for having me. Yeah. It's been a pleasure. Thank you very much. It's been wonderful to have you. Thank you very much. We will adjourn now, and we will return at 11:30 for the next witness. Thank you. All right. All right.